buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogirikangani kwegure nyumba mwago emambie Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango Diana Ndem togenda se gazeti ya The Daily Nation asibata yabanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi ko bintu kurume kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi Wagire buyana ende omurigerere ito we Nsoko TV Kenya 7 mgandago sesenie asingincho kwaneli baga asoko base TV yao asinyise kichabona mambiga nere biya ekaroto abokire mambiga nabona yiga tomo bakanyasaye na komotogi asingincha mangana maya ali yago tokorera na gotolinda watolero butuko bwarengo bonene obutuko bwata mangana mangi karokenda so butuko usibirengelio usichishughuli ao lakini bono mambinya sa umwigeno otobokirie ngosokole kogenda asigasi yao nere biya tomutangana nyasaye ave nere kiorokerio asobugima bwito lero nintagete nkwande igoro ya naki ekera abantu bagosaba osekero kogenda asobusibwa nyasaye nebirecha nakibigo koregasi asobwiko bwense asembe yetoko yana igichire birecha bye ao ekero kosoka okogenda gutara okwana n'abantu osenyumba mwao okwibongo umuntu agotebango ori akabwatu nekerecha ori akabwatu nekerecha ekerecha nakiye kubwata umuntu tari umuntu kubwata ekerecha amona yesanyale ko bakwana cia sore okerecha nakyo gikubwata umuntu tari muntu okubwata ekerecha bono ntubende gwetanga na gweyatana na egere birecha mbito bwata Yesu agakwana kurase gitabo kya Matayo 12 ekibuku kya 24 43 44 na 45 ekere kirecha kiubi kya ruro muntu nigo gigwetana na asa nyomo kiamanya korigia asige kobera kiaburwa maiga ya kiarengereria nga tigangirane gocha se nyombe eri narwete tigankwa negoro yekere kiweta na senje nyomo egereche kiweta asense nyomo na kiye kogerekera umuntu gwatorekire okobatiso asa mache ekere amache nigago sibya omuntu kurubo kare ebirecha bya kare bya rwororo obo muntu ekiombe gose egetongwe kiya asosibwa nyasaye ekerecha kiria kia rwororo kira na naende yacha goche kijomberi ya egose nengiyere bibire anteba igana ge konyore nyomberi nengiyere kiagenda kiuye binde bitano bire bibe mono bibire gotebanga ebibe mono gokebwa igoko kementre na kero kyo bya bibirecha nane kwanyora ng'omuntu yo bero mobe naende obero mobe saidi kobwa unarengeri tangani ase kenyoro kiao aso mutao kwaroriro omonto oyo tatoregete agacha agatoleka lakini ekereire nete naenda ase bibe ngale kunywa marwa siku hizi igakonyo bakoetania ebirecha biri bitano na bibere plus na kiri regional byeranire na nebire bibe saidi abana banyasaye ekere kirecha kiubi kya ruro monto nigo kewetana na sense nyomo kewetana na sembeo ekewetana na se gatigati ya mare na gatigati yembe tokoyana lenda monekero gosoka tomera na nekerecha kiubi kiaruye to monte kerasa berituro isambu ekero monta saberituro haraka kero monta saberituro kitengera omonta agasaberu Nyamira omonta agasaberu Mombasa omonta agasaberu Kisumu omonta agasaberu ekerecha kigaserwa korwa Kisi bono ekero gotara okeumere kegwake kegosirie ekerecha kiubi nekebe sana asubugima bwa mwanyabantu lenda sana ekero mogotara asama gimaino tangani nyasaye eboye nyasaye esibi nyasaye eyaka mafuta yo butakatifu bwa nyasaye egere birecha minyara ko babiko baumira ase mambia bono iga ekero kogenda ase biasara kwa ikase biasara byao mara moja kwa umero umuntu gogosogosa goso umuntu gukwana bobe ekinekereja kiubi gyatanganire kwagenda obisi yao liba gubente gukwana n'abantu biya ogukumbatira n'abantu biya kwanyoro umuntu iga anunete umuntu iga abete umuntu iga okugwasa chunga sana ekereja kiubi gyatanganire ekero kogenda ase
para okogende sabari yao erende mono ekerecha kiubingi etangana ekerekera sekoleta ajali wakosana ne conductor wakosana ne ntereba esegi yabase matatu ekero kedo sinegari yao kogendia ore para ekerecha kiubigi atangana toikonyara korane chipambu toikonyara korane chigari chide kwanyoro umuntu ndo chire overtake ribosio wa ayekwamanya gutabanana kweba kwacha komorama chintereba chichigari cha private ando sia semana semambia bonega nyumotoro kiegari aikaranza steering yao sabanya sae agotangana ekigari ase paro kogenda ekeboningo tambuka kere para yokuburukani ngombe ngo tumere pare kuburukani omuntu ngo etari negari enda ko bateki bobe omuntu wipigipigi ngo tangana ra ko bateki bobe tangana nyasaye ekereja kiobinge basa gutangana asema mbia bonoiga otota tokonyere ebirecha biobi byakerengencho abana baitekera bakona gisukuru ago bakubwato ebirecha bichiubi kwanyoro ngo mwana ri bakona skuru asome buya igakore nakabwato bwenenu akore nakabwate kitabichimbe kitalindonge ebirecha biobi nebibe sana asema mbia bonega tubitokonyera asobwamo anda osi asore bwatari amabokao tobe amane libo elimo egere tosabe tigatire birengere asogo saba tata nyasaye bimiganda asema mbia bonega twachira asore twakobakira senchiri nganeri ga watoire ngibirecha biobi igo bigo etana nase embe nyomo byecha kuriya se bigo so akabiko burwa bire nasinyumba kiri byarwete bona asema mbia bonega Kristo na atanganire omurigere we TV yega asamabokao ekera gosoka kurwase nyumba yaye abo mugaka abo mongina abo mwana ko ende skuru Kristo abentereba wegari endege epigipigi enyange terebende yonsi Kristo nonye nuri okugenda ase biasara byaye nonuri okugenda service yaye tate bimigana mubekira asore murende na ndo mwagate murusire birecha bye ubibya kerengencho nyasaye bimigana mo morembe no bwanchani atwaro mo kaseli tukoligima asema mbi yabonega na abitokonyere bireche biga asere tara Yesu Kristo chinguru chenyasaye kitawale omoikonya sawo tawale obone bwo nyasaye botawale abana bawo bagosoke bya nekero bakorera sinyumba cyabo marago basi family cyabo bali bakelie tali aho nakuliyo bone ekera na nyasaye mbyamona singa nchobu yabwao na nembyamona singa nchobu anchani na asabire semereti asere tara Yesu Kristo yoro motolito amina ekero kugende gasi genda na nyasaye no mone abamonaye njoyo ngokwana no murada cha fete ageta mumanyi kurwa Happy Church Ministries International suneka ngote banga shalom na Mungu awe na wewe enamba yesi kama kawaida 0726 869 188 0726 869 188 shalom na Mungu awe na wewe amina. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Eje Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Umuruburi kubwatia nabukurigirirwa na kiomuntu. Mwanjito murigeria bwigeta senige Nsoko TV no gusaba no kwigena kwa neng'emba mbia bono kwa bokire wachakire kwerigania asemeru yabo yeri twone maite naro rubokire na maite boigona rurura semeru muyaye huyo kugenda nyomba na arachi gutumuko mwanjito murigeria kolende litikoria rero ni litikoria teach kabere togoteba nga Tuesday edition kinga kibogo butambe togotebya nga kinga kibine kigo mwanjito murigeria kera kweguliriyo gire tkurwase nyumba yago nigo kumanyanga kinga kichiri cyo kuboka nandi wachaka gotema cyekire iri kwaboka twanyara to gusanga igonga anosia soro mwanjito murigeria nigo nande to
kuinyuria nga oso asomorobire nsoko bwakire tunyare togusanga tunyare togosemanya chiga kibune chiga utamene bagutunyara somtanda ito Facebook watunyara sense media ya YouTube boigo mbale bakuboria kurwase county ya Kisii county ya Miranga imogotoka nigotogotoka se tinsemo chia pang county ya Kisii county ya Miranga county ya chitutana nandi wacha se county ya Nairobi nech county chitutana ine wikana koro na Johnson watunyara sense media ekorkwanga signet kwanyara go kwego kiane merubita segeta sengi itoge Nsoko TV boigo chinga kishiro tonyora kwanyara go kubolia maboli yago wasanga wakwani abantu bagasi namba yetu studio 0788666663 078 barakabere 6 maraga 5 na 39 namba yo moire tonyara togusanga chinga kibune chiga kwabekuru wakarwa garuro imambi yabono kwanyara ko gutukwanya na intunto kwani gocha itonyara togusanga nanti kwaliganya somo rubire Nsoko bwakire tunyare togusanga tosemanie nande totebanie buno mogse mwancho muligereri Andonsia soberete chitariki 2022 mwaka w'ikirubere 2025 nemo nandana na mwancho muligereri tigandara kubulia Andonsia soberete semambi yabono ngaitongo mwochochi nayo tebe ngaitongo nugaya elirende tonyare ko batoko genda sobwa monande nago tebiri tukolero ya Jumaine goseti chikabere na namono togonyara ko batoko tebiswa somurubiri na Diana go tebiri nya sawo goseseriri obutukobugima nigo kwa mulera sebali mwalenga samasabo nanderenderi tukolikwa ko musabanga mambi ulirore egero nyare ko bagokorongeya ebintu birioroche bitarakorekana senchera endonge ororende nya sawo ko ireli bagalinde nande go ikirororo na inche Innocent yongere libaga na ikira semambi yabono elitonyara ko batoko bwaterana na kogenda busio korra ngubugimo botwanyara ko batoko bosukia litukulia lerekera twegoira maiso na koligerelia nsese balitubwate libaga lyokorra ni kogendete koligereli chibicheche ye mase yemo kurwa segeta seni na mbeye mogi Nsoko TV ase bali bakonyara ko bakwigwiliogi nyasanya ko bagago seseni semambi yabono na emambi yabono mwanchu muligereli kilitogo tebiri tukulia lero nga emerobeli lionsi pikwa ebekire bosi asenya sae koikira nere na namono lende neliogirio gosegeta no gotegerera na koligerelia geta seni Nsoko TV kira kwajara ko bago toligerelia senchira yobikiranu aiga no konyara ko bago konyora libagalio konyora bali bago segeta mino na bago chaga igo minto ogosegeta ilikwanyara ko bago kogenda bosio na namono twanyara ko batogo kumanyikeli kegenda te kokolekana asekera o enkongo gose asoro gongoronde ruonsi ebene kenyorukiao ebe nalia sumu amate kenyorukeli kende kerororo nabo konyara ko bago kumanya abantu bakale nigo bali gutomulero banyara ko bakoligeri na kumanya kegendete chinga kichia lero nigo koligeri geta seni Nsoko TV iliyo nyara ko bago kumanya kegendete Diana ngakyogendrete biano yo minto Innocent nande na inche ngwake Nyasaye ngambia mono twatebo mwako yo uhusiano yeto kusobo amatebo itore Nyasaye ne utoko bakini ngo mwakira ngambia mono na harorire tukiri atombaroro bakoboka batebagoria chichali tukulinde kurende Nyasaye naro na maine naro kyogendrete kurugoro njembiande Jumatatu yaerete nero bagoteba likoro kulitukoliko mwake na litamberinga January mutinyu mwene nunko tebo yalirema oise koligerelia chitariki chia minyokiri chikire 2025 abantu mbabegete gento gekoro kunga mazimio gose bintu biri baganetyo mwako yo bakore oralende chinga kichikire na chichi togendete kubwati 27 days kurutobeke birenga byitonse byo mwako yo mwaka bw'ikiribere 2025 nemo biritwari chikoba togokora rende nabotokora nga twabikiranire akisika bukwanyolere rero isika bintu mbiri bu yarakini kiro montono chengo temari entondo che no okongusana kogendere tendo chisko gali balende togote obutambe nga kero chielibere chikorwa na obunyansi na ubokumia mutinyo yamatukalenga kwalire gechokero kibatita kanete kibatio kanete gose mu tonyo mabera altoba gurti kurugusi okay ke cabbage okay igenchera wa survive enchera wa survive ego wa survive ego kwa menya into abande to survive ayo kwa menyete December wacho muligereli biri twakora tumutienyo yo mugima tubigendera mutienyo kabire turende baringi kogera rendo mutienyo yo twa struggle mungina bwe chinyende to go salute biya mono sana mungina bwe skuma biya mono sana
mungino tonerie nyamerie kurukwe cabbage umutinyi uyu tukenera imbuya mono bali bachibekira mu buko mbamanyete nga cyumutinyi urenge abe cabbage njasugetense konye ko gonte byanga ngende chiro chiko ndanganyora na musini gatebaya tinangira ne moina ali ase konye ngoragira irenga moina ali bakoragira 25 moina ali ase cabbage osese ali ese wateba gocha kwaragira mabere ngisigo ngobeke kombaga ebisini natongereri nana guchanika ngobeke sani na beko kumobonene niwete nga abantu bametense America ni bamenyere tobwoba abwoba muswati huda uyo koracha gaiga ulio chetega iga ule mo representative we estate ko ku Minnesota nigakale gateba Minnesota njetiga dateba igo nande ngorigere nari nge interview yo muntu getetinga tebya magoro bekera nari gwita by the kwara itu mtandao kwara bwati abantu bali abakuru mugabana naro yo mekera achagete kogenda se ebitaseni bye television kerale kwa gulibaga amache gali ko yarangiri wora ale akindende squeezing igwale goteba nga ntoche to connect water ndi goteba nururi uyu agateba nga aba chiamate chimenya tense unigo chia chakire korolekana gutwara ubwoba asikiri bagoteba nga nigo baranyale ko bakwira nigunga aki Trump tuasabira abana ubamintekera bakira gaiga nabo bacha batukwamura nimanyeta abantu bali bamenyete emochi ubusongo chisemo cyanyanchwa ororende ngakinande konyarekana bairaneka teko nyarekana akirende ngagitenga ari chiko na liro lindi likubwatikwa tiganera bwatiri chiko lende nonyeka romurai abantu mbaganiri komenya n'ubwo ba innocent okay ngagitini mbate freedom yogo chano emwago ngokwa na ndongo bukuma tubwati busibule bwiketabu bakagenda ngorake nikorangeli rero rori muzadi ogeta keira kurigiriri uko WhatsApp agateba am applying yani gongo sabangi jebugo kera renda sabire boigo ngoirani ori back gosigo gokira na boko irania kera ntairanire ti mbegete ji blue tick onya tonta geti onya kera mbegete ji blue tick lakini nende tingiranire ti omanya ngati ndarora iguganya kera ndachendole ngotebe manje murigereria kwegura abantu abanyiti njenga gitenga kana gotebiringa ngo cyane ngo kwani musori bwesusu abamachika karego aurinde adara gulda yana umuntu nale urange sana ko give up kera isire gwikere kirenga kya emambi yabono ngo kwa moyo yago kwa moyo muntu yitoka matebi ngaliri bono urange gwikeri biri bibwenete tuwende gukwa moyo wana kuminyoka igo gose nguminyoka kwale ngumutienyo yo manyete aba bakuru ku abantu abanene body size tutete kona cha chikiro litukulitanganya kwa gende gym ko kuminyoka ukoigwa magura salire mambi wakana wate batindi kwa gendali lirikwe igwa sara na yorange bono guchaka ku gain ndabatebanga step eri yo moerio step nere gukimotu nere nande mega bono konyora ngotigaritie ye moske nande yo ya mogo utayesugeti kwa mekirie ya mogo chimaiga kwa buri gonga etugoska step by step nande nto misi step iriyo moero rende tugochiko yikera abantu baminto mbas megete chibando mwakoli nto maite se chia sokire ko ruliro ba murakera gori gusi chindo che chikamete buna bono nago te ibono mambia abantu babogete bugakie bachire kuya mache igorende mwancho murigeli buna twagote biri niko so asumurubilia Diana na kwa namba ito studio gere 0788666663 inere namba ito studio asemambia bono naboko nyara kabago tebia soberete kurata ke gotebi Diana kwa bukire bya naboko mwakire simyo matebia sole sembambia bono oteberenda sole sembambia bono naboko tuma ujumbe yago ase nambe ye studio na ndebo igona bakogenda sensemelia WhatsApp na gotobekire clip kya ogechitaika second 30 ogateba inchengoro kwa Innocent Onyango gonde chisemo chia mosobeti igongo teba ngabantu bamintu babuke biya asemambia bono na embi yorolekana ase TV onye moko genda mwate butani sigete egambi yorolekana ase TV ndekera kwa bekire obeke ikiriye gatebekane clip ase
ensemeli ere ndonge tubasa gutuka sali gisunde tutakorore nabo igo tubasa gutuko begete chiange nchirembe babateba Bwatebetenga ni chinsemo chia nyingani. Chinsemo nchire utalibwene tigutuka bwene tigutuka goikaranste bya iganya gotenene isiko bono mambio nyobora bwarabire nabo kunyara kabaga gotubikire clip iki cherero na kialiganiriga iga chidage chi second ne 30 choka teba nchengoro kunyarebe biya tumanya na asobosio asebali batagete tutana korana timu eli abo Charles Luanga bali tutamanye titokocha twara Lelio gigali tocha twara Bartolomeo tocha twara Romosoli weguswera neretaga ndubwa dikesi nere nchena kora mamocha bekeire kaya rusioro Colton Yoto Batebanga na kora likabeso Jeria Kirubo boygo na mugonyara kwa mugo tutumira clip chino chi second 30 ine timu elia twaramanyire naye kera tugono gwatukirie tara botugona gatebanga nyarebe no are na abange baroro ntumanyete umungwano uri okaba chinsemo chirichia umubaga o Kenya na Tanzania ali sensemo ya Isebania agoteba customs care o desk ya Kenya na Tanzania ikona bogoto tebia so chita ikomine mo chetre maiga ichi se komine ibere maiga yoko nyara kabatoko genda sembe Diana ntaito itrichi message bwango bono Manjito murigeria kingesa ine kurigeria chi message na bakonyara ko gutuma ujumbe yago usorwa kurwaga sina maitu studio hiwira screen yago gagunigere 0788666663 078 mara kabire 6 mara 5 na trinere namba yo moira sontana ito Facebook na to live na Soko TV YouTube and Soko TV na ndibutame ko kusabekero wa kirasti nsemecho kwanyara ko gotwarende follow na YouTube kwanyara ko subscribe Aigando che Fred Moga agotebanga komo kwa St Peters nyakinyomi misidi call Fred Moga moturi na wife Rutumora musolibego twatebanga ensoko ne yemo kirandeni seke yo musolibego su kurona kuru city salam scrap wikara chuba sito watching live ensoko bwakire Jessica Morago tebe ensoko bwakire kuroiga pipeline watching Christopher Tandi bwakire biyakurwa burangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubaba na Shira Matiangi Moranga Mikae mama Mongina na tata Moranga pamoja hadi tamati autebanga watu wale tukoligia abaigo ice kiumweno omozai permanent autebanga good morning from Nyabitunwa umachoge bora buniko ndani watching live from Nairobi Kibera showground hawa wako wapi baso imeyo morobiria soko bwakire Victor Sawon Simagotona Libofredo Seko Isaiah Moyua Okinyi Ezekiel Okemwa Eyarami na baigo Rinet makokoti bobiero Lidia Nyabokera Sugukare bana baske basoroja sinyarikeri kosoro na baigo Jafet Ageta Momanyi auteba Innocent na Diana hakika mnafanya kazi njema Mungu awatie nguvu sana asante sana na Nyasaye gusini na baigo na auteba be blessed my brother Innocent Onyango bana baske baso kwa tebi gosiseniwe asante sana bana baske basoko rado Katari goiken soko na yemo Diana na Innocent watching na baigo ando che Javet Ageta ndago tebanga barikiwa sana omogaka kaito ibado ni Innocent Dame kiumaliba Bluetooth senior kurwa mara nibochi following mbarikiwa Dennis Kukupai by the way Dennis Kukupai na bwate no enere nkagite likabeso Kukupai tasia menyete tasia goche tauni gaiga na manyete ngangere Hazina Towers range ne bara ikurukunga utalile kera gwachire gaiga oika GPO gwa trimboga gocha mate gaiga ayo chiche bakalirongo lya gatanda limotebe Diana tete kora Kukupai ningo manyete nchuga iga kwegule Diana tebirenga nubwate esira atebe ngata ite korora atebe Diana tete kora Fred Moga nera na amorolire gaiga tebanga kurwechi semo chirichia nyakinyomi sia secondary school ene mystical agateba no ali meyo murubili na agateba no mungino yo kurukunga Ruth mora yamono pilipili hoho in Jared yorule matuleti kurwachi semo chirichia nyachichi secondary school goika ekenyorogia Kanyabe watching Lawrence Ndemono ali agateba kuruchi semo chiambaseno kijana soma abu maseno Indo mbiche byorongo Christopher Tandi wakwanigwe wakire byakurwa chisamo cya Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubaba na Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati and have a good day mbiyamono
nindoche isake omweno mosai permanent na wateba good morning kurwa chinsa mochanya bituno bumachoge county ya Kisii borabu niko ndani watching live from Nairobi Kibera showground wako wapi kobuliale ngaya bagotoka semambia bono list ya yena yarora nande ya irukire gabu Victor Sobonsi Mogoto Honorable Fred Oseko Isaya Moyo Ayokinyi nande ngotebale nabande mbalega igandoche Nora Nora Kinyabuto Ezekiel okemwa Yeremani Ezekiel okemwa Yeremani Linet Mokogoti Bubiero na boigo nindoche leader Nyabokera Sugukale Barnabas Kebasoro Just Nyariki na Eric Osoro agoteba basoime yomurobeli Javet ageta mbiyamono na korolire Diana ligeli yanga bande basoira semambia bono na baranyole mbale na misi David Mugaka nere na arolire yotebwa kiribya kuruga iga baba dogo Nairobi tuko ndani ya shombi yamono Aigando Charles Lwanga Mwalimu Charles Lwanga from Nyamira County out of Kenyere basement area while streaming Tuesday edition show Lavi Kwamoka Silvia Morawe Donyaure Jacqueline Kwamoka Rava Ilmisuko Wasoime Yomorobirio Abego Omosolbesu Tebanga Diana Buakira bwe studio Kirandeni Seki Omosolbesu Teba Kurana Kuru City Salam Scrub Wikachiba Saito watching live Mugaka Kiragita watching Eno kumochere good morning en soko Nyasayo nganchi na roli litukolinde kuganire wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema batware babebe komokiasa masomo abo nalibo gima horabo bya asama tukabosyo mora mama Keruto teba good morning Innocent Indiana kurwa mabiria watching live with my lovely husband Robert Ontiri Roto Jaden Mangera pamoja hadi tamati Wesley ya Temba kurwa Ngombo Dimstani Mbaka Nyamuaga Saito pamoja Moseti Innocent kibande nera oteba no alimi yomoroberio kura chinsemo chiria cha Nyamira dio kinyakundi bwa kirebiya kurwa kino 87 Kiambu watching live Rogers Nyariki na walime yomoroberio ngabegonda rase namba ya Itoye studio eyo mwanchito muligirio ko yanda kutuma ujumbe yago nabega sensemeria WhatsApp ndore ngambari babu atrikurasi chinsemo Diana na Innocent wakirago studio atebanga Tuesday edition Dennis Kokopae kurwatesha tuabokirebia gaki tebya abanyagitari bayira naye gasi kama jana nilienda osi abanyagitari mbayo atebanga abanyagitari bayira n'imirimo baba metabe county asekeli bagatebanga engeli yabo tiranyara ko bagegwikira nigo na baigwananete golende kwigure kukupae gwakera chete igorororo nigachete se inyagitari ya serikali akegenanga na nyoro bugwenia kurwa asa abanyagitari bali baro osemba murwali kulende kwigura otebire mpayo tutagete tutebenga kwa niaba ya Soko TV bali batene tobora ibe county ya Nairobi kwana n'abanyagitari nimanyete na abange bali bagocha balega igase county ya Nairobi baranyara ko bagoikira na koranga banyara ko bakonyora magani ali abaganeti maetenga ikibago saba dabigo tokankero nyenke yo na umukwigwa na samalika kurunga collective bargaining agreement GCBA rende nere nchire kamine yo mwancho buligirali natwa gotabiri igaiga gitaseni igen Soko TV eno kumakuri kuruchinsa mochi ya musaraba good morning my brother nago kwanire na namonene kwantebinga bugango igano gendete kobekaga twani kalikabe kabwenere unangaruka ngo so county ga musaraba ngotuka igwaga twani ngari no sentio ko chakulia ibika ninchengaletere Mario nyabune evidence na etwitwani wa mwanjito muligeria good morning Diana Nyasaye no miyatu abokiribya Nyasaye abalinde mwensi na yakolenda otebanere Denison Nyancha sande sana kwa gure nganchi na Mario nyongo cha kolente rwa mwanjito muligeria obongitira bwo butwakana kolende ya yakubarago bekere na injirende na bongote babaminto Badromeo mumanyi good morning oyo mumanyi na ziporo ya kuri nyancho na litiga imboke Pastor Lamek mumanyi mwalimu Bonvas mumanyi Makrin mumanyi boyga the faith mumanyi Nakri Nancy Kerubo mumanyi onchoke machoka nyamuli Mogadishu chairman weji radio na banto Bonsi Piben Soko TV mbiyamano asemambia bono Diana atolingana limwe Mwanjito muligeria lingana litulimo amuli litukulia rero litukeri mwanjengo tebiora gesi oyo ko gesi atebelingana limwam nimbwate sati yae natebe sati baliko bakabeka chibulaus ngai bakabera bara kose ega kimokoro keria asana okay ejezi okay
ndo chike batiari bansekereire lakini wanjito mulgeri ali ngara ituri ali mwamuri tukuri ali goteba nga emetere ngaine nere gusange bikondo emetere ngaine nere gusange bikondo dad metere ngaine nere gusange bikondo mwanchu mulgeri nabo gototebi ngari ngane riri mwamu ninki ali gotebia semambi yabono Diana kale gotebe metere ngaine nere gusange bikondo kabisa chembugete chiaso lango nyora chirili baga chikaransa asegete au no tebire metere ngaine nere gusange bikondo chietire chitake 20 maige chisa 12 totage ndo mutimo kumusini ni tokoirana tobura ninye metere ngaine ngakikali gusange bikondo dada bono nabukunyara kabago konyorali baga kotegerera maiya buda tugukura mayiga bwe aliga ni chisi mibere choka magoto tebia nje Diana lero ntantaniri emetere ngaine ngakikali gusange bikondo dato tebi lero ya chaka Eje Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bumugusi magega ya television ya Ensoko gwikasero yao kwanyori baga ligi yaliokuralia asegese nambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 ine noganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tumekopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Tomoligeria nandi ninga kinde togoswasa mayatu nyatu kumanya bunagende tugwatika kura chingongo minisco yense ya Kenya nabego tama togotibyanga tugocha kura se county ya Kisii ne county ya Mira twacha kura se binyoro wikati ya bisi ina kwanya rago kumanyanga na lya gendete kwenekiwa kole ntogocha kabene kura se county ya Kisii chinga kyomo boromonge bwabasaye bagendete gochandika sengenchi yokobora kwemeremo imensi ya Kenya. Itsko ligoro nige kambani ya ALM horosagarwa Kisii kubwatera no yori nega nkayo kurigyo burayi asensemo yabo machoge chache semo tuma kurense ya Katari batareta sensemo AIM county ya Kisii na kubolia basaye no nyabali yabakolete ekirasi gi12 wesokia asobonge na kwenyorera bagasama baga mense yo ya Katari wanjito muligere na robotru wabeturu kwariga no musakyo ito petrol machine turainyora senchira bene kurasi studio ya kabere. Ekero okumentikana gukubura kwemeremo imensi ya Kenya kugeneta kwenekiwa abasaye bakurige meremo chinse cheisiko anamonensi ya Katari na bwo Dubai bono nigo barene kibako gokera magaye company ya ALM kubwatrina no muskishe mutuma kurensi ya Katari boigore neganga yo kurige kero kyobura ya sinsema yebunge ya machoge chache. Kwa maswali yote basi nimekuambia kesho fika pale ofisini. Nigolitsikuria rero bakora etaro asemeche AIM county ya Kisii idogo sigeta abasaye gwesokia na kwenyorera mirimo ya mabokense ya Qatar. Rero ntwabate exercise yo gwetanana koimiza abasaye abo babwate enchera gose batagete ko konyu egere baende ase chinse chesiko amanobo na Dubai and Qatar. Bakora wanayo mababo bisase company ya ALM Chris Nyayo nigo airigati ya mabaga yemirimo ari abasaye barachi kwenyorera asensemiyo ya Qatar. In our office bona iganto bwate amabaga ari ya salesman ambao wanahitajika 150 people. Tutakira abantu bakorokunga sales ladies wanatakana 150. Tutakira abantu bakorokunga customer service abantu bagwa kachisimi abantu batakire 50 people. Tutakira both genders male and female. Ndobwate chigasi cha security ambapo pia wanatakana 200 people. Alafu ndobwate chigasi cha car wash yere Dubai. Echichinde konya orango kwa na chikosena kwanire echire in Qatar. Chigasi chia sokire chigo korwa se chinse cheisiko eli abe ko mwana onde bwansiko isiko gabu koro ko bwate binto byao bikwamete bono chinga kino checho gane iriko bikwamura. Singwana yabo nigo baenekire boene no bwasyo kube company yo gotoka imemo chobo songa na bigo ime yansema ya Nairobi ekera basaya bange banyoreire mirimo asense yo ya Qatar na bigo Dubai.
obisi koroku ALM ne registered na Kenyan government. We have certificates chikworo kinganga intune agency ere tayari ko work under Kenya. Na inde obisi wetani ko bakisi in Cooperative Bank ntobwato obisi cheto Nairobi headquarters chikotoka Delta House room number 204 second floor opposite Nairobi University. Ikari kisi ya office ya itere Cooperative first floor room 6 onyaro yo minto Chris yoro awatendi bia Madam Oito Helen Mwangi numuswati umya sana okonyira basa bange oira banta bange chinsemo cha Qatar, Dubai, Saudi Arabia numuswati umya na ndo bisi yaito monto ta kungena ngango sababare registration fee poko ikagari gento quarantine passport a good conduct na etokenga no medical fit ese getonigo yarurwe gocha sabasa no nyamalia bakudete grasi 12 wesokia sobonge na kwirikia asemermeyo erikonyora mabaga neryo gonchuria obogima bwabo bwa ankyo company yaito ya ALM ne bwate chigasi mona basai bali mwa college school ne bana korte university ogakore course lakini toranyora njira yo konyore gasi ntoka bwate interview chitariki 3 mutienyo yo mambi registration toko chaka mambi transport go kurusikisi baka Nyamira company go tenenera igaba sai mwensi mwabori gumochiche asobonge togende gera chinse chiri chaisiko tueligerie agar na intumambi toche kuyagacha abasa bakorete form 4 mwensi tiakobera isiko ni nchorora abantu bende chinse chisiko igasi nerororo Dubai na Qatar igonde bwensi orenka mwariganiwa abasaya abakyaba makore skuru timobera isiko atigasinchiyo chigasinchiro onde bwenstaba ngaina tigasiteyo chigasinchiro nase ekambuni eyo chigase chitokova mbabwate interview ere chitariki 3 obutinyo yokabere bunatowochaka mwariganiru mwensi Kuripoteria Ensoko TV Kure County ya Kisii Chepethuel Machin Moncho muligeli toko genda bosia basae be kiare ya Gen Z kurwa county ya Nyamira gati abo bali barobire twich kwa baba korokobekana kubwatekana na maboli yarorekana kurwa sichibese cha World Bank chichiana ne twich ya county eyo nigabasabu kwa nyebero beiri bachikoba bakorobekana elyo kubolia maboli ya igo chia service umugabana bwe county y'umuske Amos Jalibo kolende bono nigo banyale koba bagotenenia ebirengereri ebibyao byo guchikorobekana litukolia lero mwanchu muligili Steven Nyarikie Mbunde nigabwa torobotyo ase abasawu bakwanite eyemo ase yamonera oyo mubwabarayi babasaya ase county ya Nyamira nanda yomo bwabasaye babangita mandamano anyamira this issue ya World Bank ya kutenenia amangana koleta chibesa ase county ya Nyamira bono asengenjo tukero twanya ko tukobwate deeply twanya ko bato konyoranga World Bank bado nenda ko kora investigation twaranga ere biya to World Bank ribaga ekole mo investigation yekole to final report then tomagocha kokora picketing so twari gutangazanga mambia ndogocha kwa swapara wika Thursday na litora ache Nyamira twena ne petition yetu ase omugabana liro liko rwabo tumaya ko bwati ko rwabo tumaya ko mayamangana so mambia mandamana alito bangete mambia abantu baminto abakusi abana baminto banyamira ntoka iyo para tikatobe ko malembe to World Bank ribaga ekole investigation ko rwabo then tutapanga Thursday tulete petition yetu kwa governor then from there tutapata more reports for clarification. Chairman bunge la mwananchi Nyamira County nande I was an aspirant township ward litukolia ntwabu atamabolia mange sana so mheshimiwa ito governor His Excellency Amos Nyaribo amangana arenge from the Gen Z employment na to promise tina ngo employer ya Gen Z lero twangu maboli na ki umosike Gen Z chiri wata bato ko employee ogo propose from each sub county kaibare over clear auto tabina public service board teraba formed by February ngobere formed nande amabaga yunabe advertised ekero public service board yeti guya bere vetted yeti guya chakira okoliga inje gento na tebe abasike baito ababa chorire buna bono musike senator senator nero wanto gotokonya buna amangana ya investigation okongo mugeni
ande nero rocho gototiga ina suspense twanyora tukunyora una nintu tuchukuri information na mambia babisa ngokoraki ngocha bari iko ntwango nyara gukora maandamano mambi esengenja babisa abo mambi nali bari investigation yo moelio eturakore ekere twanyora the report na ande tuire petition yeto and Thursday egento na tepsene tuito tiga abekiria nero to information ye wene tuno mo seneta ta kono kobali mediocre oche ground kwana na abantu twamanya the information to bantu go deal nero ku Vivian Nyanchama according ibuna twabangete mambi twakora maandamano twa postpone irie sengenchu twanyora nga World Bank mambi ngo chabale twa postpone mpaka Thursday tamali etanguro ku Evelyn Kemunto Mwega ko Rusironga mambi twabangete ngango cha gutwara twalinga maandamano ase county ya ite sengencho World Bank ya telemeti chibesa ase county ya ito lakini twaligere twarolenge sengencho World Bank mambi noera ase Nyamira county bakorobo tukibwabo egero on Thursday tochene petition ya itasomo Mwajito muligiria tugosuka mutwe nigoyo kabiro mu waziri bw'obulendi bwaime mensi bayigore mokonyi bwe morai bwe kiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i amochirie okocherwa kwa bakristo ase kanisa ayo aseo moskerigati gashagwa hachiete gakoromo sangirikano ye asatebire nere biya abarayi babwatiri chiko nabegokosika chikanisa mwanjito muligiria no roboti rwaliganetwe no Mosakito Deborah turanyora sinchira yabene Oyo kabeire mawaziri bw'obulendi bwaime yense oyo boigoro mokonyi bw'omurai bw'ekiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i omochiri obusagani bwakorekanete ritukurigoro ensemo yabo ilimi kanisa ya ACK ya Udaya county ya Nyeri chingaki cyogosasima abwasoyo kabero mokonyi bw'omurai bwense Rigathi Gachagua aikiranite aso gusasima. What happened yesterday in Udaya Nyeri is very shameful, honestly. It's unthinkable that young kids who woke up in the morning to go to Sunday school would be tear gassed in the manner in which they are tear gassed without cause. There is no crime they had committed. They were not in the wrong place. They were in the place they wanted to be in at that particular time. Poor old women running around, away from tear gas and harassment is very, very shameful. And I've often said, for our political leaders, don't listen so much to the words they tell you, especially the ones in government. Look at their actions. Because how would a confident government do that? Because a government that's confident and has no problem with its population, with its people, why would they allow that kind of thing to happen? Asechibura buruchu abarayi barenga sekanise yo n'abakristo nigo benyoleta sa kwa nguchinga kibaruteretwa mario kiyo kurusia maliga egekore Matiang'i atebirege kuniriria obusibuli bw'ugusasima sebono atebire buna iyo nenchere ya moi serikali roberetie gocherera abarayi bakwamiriria serikali. Inaonekana wazi kuna mtindo ambao mimi leo nataka kuzungumza wazi. Yes. Ni mtindo ambao unapangwa na serikali kwa kuangaisha viongozi wa upinzani, wa kuangaisha wale ambao hawaelewani nao. Huwezi kuwa na kitendo kama kile tuliona jana kule Udaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo, wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua kwamba kutafanyika mkutano wa aina hii hapa, na viongozi ambao watakuwa hapa ni akina nani na akina nani watakuwa na hayo maneno yote. Inawezekanaje basi kwa mkutano kama huo watu waingie pale waanze kutupatia kazi kwa kanisa na kuna serikali? Lazima walipata nafasi, walikuwa na habari mbeleni kwamba Mheshimiwa Gachagua atakuwa huko, ataabudu hapo. Matiang'i nigagikire abarayi bagote babuna Rigathi neroroberetio obusagani obuo ilianyoro gwancherwa saba na inchi tingaki aborio monene bw'abanyanyimbo gotenenera oboene. Something lovable that Gachagua organized that so that he can seek sympathy. If he organized it, it's against the law. So why don't you arrest those people he was organizing that with? And this happened when Natembeya was attacked in Kabuchai. It was the same response. This is finally what
is very stressful to me, to be honest with you, is this. 2/3 of these senior leaders in the security sector are people I worked with. I know them very well. Some of them are fairly decent people. I have said this and I don't mind repeating it again. The Inspector General, Mr. Kanja, is one of the best police officers in the country. He was my GSU commandant when I was Minister for Interior. I mean, the DCI. Hawa ni watu tumefanya kazi nao na ninawajua. Some of them are going to retirement. Why do they want their careers to be soiled by that kind of nonsense perpetrated by some third-rate politicians who have problems, and they think the best way to square out the issues is to go and beat up innocent children and women? Ase nkwana yaye nigate babuna nigasigete serikali n'abarai barabisi asabulire bono ko babatoreru tinga kiensegendrete kuyarigania sobochole bonene bumwaka bwechiri bwibere 2025. Mimi naheshimu serikali. I respect our leaders in government. You know, they are walking the country themselves to disaster, because you will never have enough bullets for 55 million or so Kenyans. And you can't shoot your way to electoral victory or what have you. You cannot intimidate people. You can't replace proper engagement with the public. So this effort of trying to create situations like some countries in the region is not going to work. Let's go to electoral contest. Kila mtu afanye yake. Wananchi wakiamua vile wataamua, basi hivyo ndivyo itakuwa. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Tugutigana na Deborah Kirubo mwanchu muligeli tokogenda busyo asengea ya mukuru wa ase ward ya Bochi iyo tukachisemo cha tendere bunge ya machoge chache kurwa ase county ya Kisii bore yasokiri na kurwa okoboli ya gochia ase bali babuga tomo yomuya kubakonya iliyo konyara kwa bako iro mwana ase lieta Brian Ogali uyinande bagateburwa litego chia ase skuru mwana uyu nigakora matemwa ya KCSE umwako eta asanyora grade kia A- kurwa ase skuru ya Kisii skuru asanyora techi point ya 52 mwanchu muligeli tigatu igworo boti uruna rwali getigwe no mulikito rwali ganetigwe no mulikito Wycliffe Orenge. Magega ya matemwa manene a KCSE yo mwaka wa 2025 wasokirwa bene kitariki kiando mutinyo mutangani umwaka oyo emegane menge yabereke wakorwa iguru yabarakirwa bali abakoreta buya asa matemwa yo korende ase kenyero kya materio mugunga eward ya Bochi tendere semu ya bunge omochoga chache county ya Kisii asenka yaye umongina Josephine Ogali aiganigo umuganoreo omona Brian Watara oyu asoboge mabuaye obeire kagwetera mange asenga nchoborere bwaye bwokoyagia koroiboretwe magega yemitinga tato ase family yeiga Nyasaye nansineti na abana batano korende umwana oyo omona abwati challenge obeire gotware challenge yoborwaire. Majina ni Brian Otaro Ogali, ni mtoto wa Mr. Jacob Omori Ogali na Josephine Nyabonyi, mtoto wa 4. Nilikuwa nikiugua ugonjwa wa eczema tangu utotoni, ilikuwa ikinisumbua sana. Korengana na ngina Brian oboroiro obwo ni gobwa chagete bune biaye abo ase achagete kwego maryogo nonye na yekigusi korende tibwa chigosira oboroiro obwo amenyere na borabo ase myaka 19 kiana nake kiagereta gaseri gwa chiskuru au asobobona nigo arambokerie abarokirwa bande oboroiro obwo ase challenge eyo engosi yaete linkia gabete ogochaka korwale keralenke 3 months old oruchinga kiekyo achagete korwara narwalte sana tugakagera ande ng'ana orwaye egekogera ekera arwarete igarenge kweyagi ase omobere oye ari kweyagi mpaka oiteka amanyinga tugatema komorigeria amariogo na komosiberi korende tagwena ekera achaka esukuru agachakire esukuru academy koroku Excel Academy erari junction ya kwenda Nyamache akaenda ororo almost etamwe yemo ekera ari agenderete kogenda eripoti ekarwa ororo egoteba ng'a omwarimu otebire ng'a omwana oyo andake na bara abasikwambokerie abana bande oborwaire tukagive up tugateba no omogaka ominto tugateba yaya bono akobera isiko
tobe tukumurwari okugwena tuchi tumuire esukuru. Nonya nabo omwana Brian ni gare omwana mongane kigima asamatemwa KCPE ni ganyoreta magisi aitanete kimenye na gukorangari kwa school ya bamure ya Kisii National School abo ase akoreta matemo mwaka oera na konyora grade kia A- yechipointi emerongitane bere nesana neseto nonya kerenga kia lenge anyore A plane erinde achikosomera obunyagitari bono gwetera challenges ichigabeiro gotwara ekera akoreta matemo a class 8 kurworoche na excel ti akanyora 407 ekera anyora 407 akayarangeli Kisii school na Kisii school obeiro gwetera the same challenges. Even teachers bae mbaroche shida rwate nyona abana nigo bakwebori ngankie kegosi. Despite the challenges gwetera chinguru cha Nyasaye omwana oyo iga akora amatemo buya akabo maintain A- kurende tali A- atagete A plane and achokora medicine and surgery. Enke yibono nigo yasokire eliko saba ogosira elinde omwana Brian asomera obunyagitari na gwikirania endoto yaye. Nikipata kuwa daktari nitafanya research, nitafute dawa ya huu ugonjwa eczema. Watoto wengine wenye wanaweza zaliwa wakiwa na huu ugonjwa isiwasumbue hadi siku mingi, na ningependa kusomea udaktari. Hivyo ningeomba kama kuna mtu angeweza kunisaidia kupata scholarship niende nikasomea udaktari ili niweze kutimiza ndoto zangu. Bono nigo yatigira saba samaria baya bonsi bakubwaterana na barai gwesokia elinde bakonyo mwana Brian elinde ikire endoto yaye. Ingolipotera Nsoko TV ko Matieli Mugunga ansema yebunge ya machoga chache county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge. Manjito murigeria tutigata senseme yechibese ye chisemi mnabayigo maiga yomuraiwense ya Kenya Muski William Ruto kuboria abalimu nabayiga abalimu abanene kwenekya bunangwanjira bare aborokiwa bari batari konyora enibo yokobeka chiskuru bari bako bunyara bako swasi chiskuru babe bako swani chistyanga chiriago sechi uniform chia grade kyanda bono nige gati aborokiwa bari 12 basoire kirasi batabegiti chi uniform kurwase skuru ndo chigaiga ya gitare mixed na boigo eskuru ya mokurasi nsemo chanoti mugirango hasa boroki wabo banyalite bagosaba batabegiti chianga chiskuru manchito murigeria no roboti rwabetero kwariganirwa no musakito Steven Nyarikimbunde turarunyara century ya bene. Brian Asande negati yaborokiwa bakonyekire inse yechiko iyo murayibwense Muske William Ruto oyo chigetenga umorokiwa onde bwense oregire 10 aswe skuru ende yonsi arangiretiwe none tabwati kende nigo agoso ase skuru ya Getare Mixed Senior Secondary ase wodi ya mawawa ebunge ya North Mugirango ya Nyamira rero aiga niga kuomerana no mwarimu munene Evans Mungare Moseti nigo abigete uniform ya grade 9 atabwati ebikoroto bya skuru atabwati kende yonsi ase korende ancheirwe goso ase skuru ya Getare samari tango ku Brian Asande ndo ya jamu makuru hanya ule principal onde karibu sana ondi kianzo onde na bebe bawo mbere Kenya serikali n'imite efi ngendo kurubega n'ikibando ga n'ikimende naje school na beke uniform iri ya primary ni anga umuntu nanyoronga nero kurabuna ni kuroto na bwati ya school na tunataka tutii ile sheria ambayo imetolewa na rais wa Kenya ambayo imepongezwa na waziri wa elimu Mr. Migos Ogamba. Wasiwe na wasiwasi hata ingawa hawana yale mahitaji ambayo yanahitajika wakati huu, wacha tu wakuje shuleni tuongee ile ambayo wataweza kutoa watoe, alafu ingine waende kujitayarisha. Umorokiwa oyo iga baibori baye bangire komosomia eskuru asengina amenyete umuchionaro ekereise amenyete asomuchio kitui ere umorokiwa ko amenyete ngaga iga igento kyagera umukonyi bumugambi obonyengu supplication aire getambukero gyo komoreta eskuru eyo
ono unanjenga nturu kwenyara buya abo gwakira omusesi iminara tabalinde ngapimbo atibesa timbo atigende yonse ono tingwakira na mama linde nasangire buteja indero mama ali narko na hatari kujitui. Leo kama leo asubuhi tulipokea kijana mmoja ambaye alikuwa amekwama nyumbani kabisa. Naonekana wazazi wake walikuwa wametoroka nyumbani. Ni kama ni kutoroka kwa sababu wanaonekana kama hawataki kuchukua majukumu yao. Brian nigagokire ndagira yeskuru yeiga. Kali ule to sangiri pera limuyo. Usetono. Eskuru ya na bogo sange. Na bogo lino kanya na breakfast ya limu itiro ota hivi. Wewe chani kukuja hapa. Mkoa kama dai. Chakula vitu nikonjao inaleta kwa kile ya tigani. Ase ward yeyo ase skuru yari Omega PH Mixed Senior School ni gaboro kiwahi 12 basoire ase skuru eyo ase birasime babegete uniform ao mega ye skuru eyo ko banjira goso skuru eyo munabare kuna bakwane kwiga bari siri abana barabeyange 12 ekogera kuna serikali yategetenga abana basoje sukuru batabati uniform batabati school fees tuwe na Omega PH secondary tu abari CBT tu arate ko assist the principal are very supportive tu abari CBT na to kana na kitu ko yale ngande ga tukaraba barabeka to batebi school ne yino lakini ande tu kwa ne tu assembly abana bali bari watakana ne skuru eyo kobekwa se system yogochora asobochori bwa grade 10 ngani gegosoma Omega PH Girls asebwente ko bari Omega Mixed School nige tantane eyo yaretire aboroki wa barense uikabono asaboroki wa 50 no mo basoire buka asaboroki wa betwe chimibere na 50 Steven Nyarike Mode Ensoko TV North Mogirango county ya Nyamira. Tugatigana na roboti rwa Steven Nyarike Mbuno mwanchu mulili ni tokwenda mpaka somenyo bwo muraibwense Dr. William Samuel Ruto asakurunga State House litukoligoro nigaumira tena barai ao bekia magia UDA sana mono anyarta kwa tabanga nigo bagendete kweyaligani usibo choli bu mwaka w'ikirubere 2025 na ibere na satebete ngo mwaka uyu nigekia makiae kira chikobage kubwa oborai bwense gose arachikobage koirekero gukibora bwense wetani chikura chimilioni 2 gose chimilioni 3 niganyarta kwa babeko mukena kubatenye kiama kia UDA ne ketigalete koba kibwate okumanyekana imense ya Kenya igati yabarai bekiranite asomo yego yono mokonyi boye w'umurai bwense Professor Kithure Kindiki nabo yego murai bwa banga se bunge umubunge bwensemo umubunge wa Mushomba nere asama tukabwa ngorekana gutunga ase siasa ya lenge ya Kenya moja nabo yego akarorekana senseme ya mokorekana koba no yolenga bisi buno mokonyi bw'umurai bwense Rigathi Gachagua kolende mwali iranire ase kiama kia UDA. Umurai bwense William Ruto ene kiribuna nigo ekiama kia UDA kerengete obobui obonene asobochori obonene boribosio bumwaka bw'ekiribubere 2025 asate biribuna nigarigete kubwa abamereri baye n'ekikura gwetani chimilioni 3 kubwatekana no kubwaterana n'ekiama gia ODM. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Mnanisikia? Wacha nirudie. This election, the last election, we won by a margin of 200,000. 200,000. This election, we must win by a margin of 2 to 3 million. Ukwana ritko rya rero kurwa ase nyombe nene y'oburai ime mucho Nairobi chinga keumirana ne committee ya National Executive Council yekiama kia UDA. Ruto nigatebiribuna ekiama ekyo nigo kirigeti gotinya chinguru chiae ase chinsemo cha mashinani inse ya serikali yobomo. We have a broad-based government arrangement. Si ni kweli? Tulikuwa na matatizo, makelele, fujo, maandamano, tukasema in every challenge there is a silver lining and there is an opportunity
if you look carefully. So in that challenge that we were undergoing, instead of focusing on the challenge, we decided to create an opportunity out of it. Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. Ase ensemo ya uchumi Ruto nigatebire buna serikali yaye nigo erigeti gukinya ebirengo byense ya Kenya guchia ase ebirengo bya igoro mono bimanyekanite buna first world. Why is it necessary for us to have a strong political party? It is necessary for us to have a strong political party because the transformation of a country goes beyond one leader. Ligatia bari baikirana ase gikare kyo ngamona no mukonye bo murai bwense Professor Kithure Kindiki umurai bwa bange ase ebunge enene amoneri ya Senate umuwaziri omonene negati yabarai bande be kyama kya UDA through innovative funding models to modernize the port of Mombasa. So seaports, airports, railway, roads, and energy and agriculture. If we do that, Kenya will move from the third world to the first world in a generation. I know that we have been part and parcel of this team, and we have done things that have helped the Kenya Kwanza administration attain the record of the score that you're hearing this morning. And that transformation, Your Excellency, as my brother Aaron has said, did not just begin with what we committed to Kenyans as we campaigned together on the question of universal health coverage, on the transformation of agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Singapore. Kwa mambo ya kimataifa, African Union, yeye ndio champion wa African Union kwa mambo ya reform. Ana reform taifa la Kenya, lakini pia ana jukumu la kureform African Union. Goripoteri ya Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Manjito murigeria katutigarita somutinyo mutangani wo makoyo nigesegendete kubwatuka ekura tego chia ase abamenyi bechinsemo igoro yoburoire bwa Safiko Cancer na kurwase account yemera nigabamenyi babete bakosemigwa igoro yoburoire bwa cancer gose rira mori nigo muwaziri wa wachenu nyamira Dr. Donald Mogoi asabira abamenyi bechinsemecho anyamona abaswati kwesokya sobonge na wikirana sinyagitari eribanyare bagakorerwa ubunenge bari ubuzima bwate uburoire obo. Wana chikambi cha mentekanire checho iregusi ne chikanisa ne district iro nomorobelio nyasaye Umurandia Postina obare masanya uyo batemya karigani elimo no muiborwa kurogetengereri ya Kebonyoru ebunge ya Noti Mugirango e county ya Nyamira no yomo bwa barandia balia bakabeire be kanisa ya Adventista kurwabo magega onagero togosoma klase eria ito ganyoru mwalimu uringo somia obokristo akanyorokererio obokristo Biblia iyo nkayanja ngasoe class obare kagokina nache boncharingana lyo monguru mwaka 49 karaturaze togosoma klasi sato tujigokora si nkabatiswa no mupasta ulikorokwa Abrahamu Irere nyuma taraso akoranderingana sichikanisa na beto mwalimu na boiga gakoro butatine kyombe ky'abasongo igoro yo kubangoro iboro kartwagenda soburandia ngakore mirimo y'oburandia myaka 30 amano bwalimu 39 denusu ngaika mwaka 99 kondeke birigo district nkarita Manjito murigeria oyo noroboti rwe kanisa higi Adventista iga Kenya yachagite naba commissioner Manjito murigeria gukwanira igoro ya barayibechi kanisa kolenda roboti twagotebya rwari kunyara togoswa ndigo ngusabo kwabera rwari gukwanira igoro ase county ya Mera igoro yoburoiro bwa Safiko Cancer ase omwaziri wa wacheno ase county yu aboriri abaswati kurwasi semo kuro county ya Nyamira kwenekya bunangwe sokya bali banyore bakonyora obogwenia bwa bwango Amarita Dr. Donald Mogoi
waziri wa afya ase county ito ya Nyamira rero ntetukwonera mang'ana y'oburoiro bwa cancer nine nekene ng'abange baito including noninche tugwata abairi tugwata abasani tugwate abaminto barwarire oburoiro obuiga bwa cancer ere kire kiungo ky'omubiri nabo gekonyora cancer kurwa omotu mpaka nona ase ebiari bia amagoro nabo konyora cancer egwansera ororo na cancer yiga nene mono ase county ito ya Nyamira usase Gusii yaito cancer nene asabangina cancer ye cervix cancer ya breast cancer asaba sacha cancer ya prostate ichinjira common sana na cancer ikiga cyonse peka to chukwana da useka ro kuligereri karo umuntu akugunduliwa mapema karo wajiri screening ugunduliwa mapema na cancer ige kurwaliwa goki gusaba abantu baito anene mono banyamira na abantu baito abagusigo skenye ngima nuko batebinga kogenda screening kera kirenya gitari cyitu nchibwate njera kigo screen cyonse ebe cervical cancer nabo kwenda nyagitari ndionse nabo ko screened ki dispensary jito ki health center kiti kera wala nyagitari baito mbali trained to screen ekero kwa biri screened no tokanga kera no tokomanyanga aye egento kelio bwate no bwate into gorange edition ya koro kinga na bora twara cancer ku chimutu nabe ko ba ikurwaligwa nekero ya rwaligwe ana wono ko declare cancer free na after kwa very screen na banga kwa tokire na cancer na andikwere mapema ake na boko ba referred with ya soko uranyore ukurwari gokuya cost yo kurwari cancer munyore ngasha ase ango mwako yibuna bwansa mba kwa nere cost yo kurwari cancer ase Kenya sha igego cover cost ya cancer at 500,000 shillings lakini 500,000 shillings tari kiro chichigo kira kurwari kera kansa nga gwatoka gopimu nkororo na no gopimu yakerengaki marioga ena rororo wansire eido wasira mariogo yoko nyuri tokorwa chemotherapy na ndo gendo sina mariogo yogo sambwa radiotherapy ebibionse kero kuri buya averagely trigo cost less than $1 million. Jito murigeria no mutinyo omutangani butambe togotebanga abaswati nigo bakoinyorwa nabego basemigwa twasemigwa buna tugane irikomenya hange mono kwenda asinye gitari na kurigerirwa buroiro bwa cervical cancer nabego buroire bokorkwanga breast cancer igonga abaswati anonse sole mutinyo mutangani no mutinyo ito genda sinya gitari kolerwe check up igiye korkwanga screening iriyo lende nayo nyari go kumanyanga omubiro berobwo mubirogo ngakiore mwancho murigereri ko igure Diana Otebire garona kwanete ende gere byakiro montage ndarigereriwe arorekane ngangi kerikero Diana muganora monene nuringa chikura bono cyumwaka bw'ikirubire 2022 murayibwense igayo chikaba gakobwa oburayi gosa chikubwekiro gekyo tugwetane chikura chi million 3 projection yabegete tali gorende gatebire naboko tatebinga norocho murayibwense na ile chikure chigwetane chi million 3 murayibwense ya Uganda uyire kirugo kiaye igaire chikure cyo asabwate eligo tebekana 52 neyemo ase 71% agate abali batekira nitesege tuo abaki chikura nataite chikumanyangi batachiere toro ande gateba nga Bobi Wine nero begeta abantu bali batachiete gwaka chikuru bwoba nabo igonye bagenda bonsi pinabaye numurayibwense Otebire egapwire bosiaiga igere chi million 2 egatiye chi million 2 ose chi million 3 winyole chikura cy'uburayi umwaka w'ikirwe 2022 nigo bwanyartiko babukubugwa asumurayibwense anyartiko bagakubwa chikure cyo asabwete Raila Amolo Odinga asekura chikure cy'ikirwe kimi 2 kirwe kimi 200,000 wana Otebire ngo ciare wake omwanyo uyu wose campaign ni bagelio lichikaba times 10 wose agwetano to expected campaign yabiguro abantu bacha subonge bono toro chirende podium yabekiro yabere irangirende batebanga chikura cia chakire Diana ngwatebe gento gete igoro yemwe metebere ase kwale gatebanga emetebere ere ngane tubotambe mete ere ngane tubotambe
nere gusange bikondo chena gatebi oligie murigereria atotebige kogera rero nchitima tinga kigwa decided emetere ngaine nere gusange bikondo murigereria gwakire ndokonyora nkagitingane rintara mutebia umurigereria ituna bakunyaraka gwa kesimia sina by studio 078 marakabere 6 maragatano na trineri namba yo moira 0788666663 nabakunyaraka gutwakire simio mwanchito murigereria ototebia nga emetege ekerere ngaine emetebere twateba nga emetere ngaine nere gusange gikondo ninki ukagete eringani tulimwamu bigokwana rero emetere ngaine nere gusange bikondo ise kurigereria buda esugunaine ngagetene esiminere gaiga kana raibwata okay tiga tuigwango ngagetenga ya nachire korende omwanchito murigeria ngagetenga nerare gototebia nga ekere meteyere ngaine nakio gusange bikondo na sentiment gusukwararo rirege kondo na ndi yachire ora bagototebia metebere Ela Nsoko TV. Ela Nsoko TV bwakire buya ngotogo kwana nere nande nsemo kiyo bwaterete Dennis Koru Nairobi emete ne class abantu bale egonde yamuna bona usina bali mu barosia abako bamo onda tebe emetere ngaine ne class ne class chensi na bwe metere ngaine ono na bonda beke boy kwanya na barali mbabwate class kyabekemo asante sana sogoro gwatokonyire nje konya na inje ne meterali gereti bechanda ne mo bagwetera ebintu bakogamba bibwekaine ono metere ngaine nere gusange biko asante sana kwegure jenzi emechanda yaho ne yemo simitebugati umuriro simitebugati data ngogori Colgate tugorera abuda yana wakonyirunga gite inchira konyiro asante sana Dennis ora grato bekirego niyo tukuiguya sana tata ndo mutimo gotokoira na toso asesemeli chigazeti mwanchi murigeli tunyaraka batogo tebia yale se chigazeti au ese mambia bono Eye Nsoko TV uboroso bumugusi omwanchi omurire Nsoko TV igetasengiye Nsoko TV ibwatira senge yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchera ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietara Nyarige Steven kurwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge na inche Dominic Onderi Nyabuto kenanya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboso bomogusi obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Exterior Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo
kurimira bwisiro y'obunda bwense kurere tari inchira ndio sura krobolemi obiyoke enyorera ibaga rya bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia igirio bolemi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete nterangetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kuri Jumaine chinsa ni bere chamurago ba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bumugusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Kwarusiri gutaro rugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubuata phone accessories na wigo mtolene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru. Ichio chigutumeka asichikanisa nemeiga au. Tuline sababu yo kole talentambe guche kuligie byombo bunebe. Totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira. Gusa twakirisi miese namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eje Yensoko TV oboroso bumugusi. Komida isato maega yense ya mumwancho muligilie mambia bono murubeli Yensoko bwakire sachindera burato mbono gwasoire asegeta senie ke utete komanyanga ninki kegendrete igotora somurubeli kuri Yensoko bwakire nande bono togoso asensemo yechi gazeti litukulia lero gombwate ibere mbwate gazeti ya The Standard igaiga noroche page ya bosio ya maega kamera nyege go zoom ekoro page ya magega amangana alia akorekanete Jumapili litukulia mukubyo ndere gazeti ya The Standard yeye buguretigo ninyegenete ngo director itutima itigo zibaye zoomiri bakorokire bagana ali ndere bi change na yebekire wancho muligere na nimbwate gazeti ya The Star nero nerega igasoko boko nibwa toroboti gaiga ukari gukwanira iguru yabasacha nimbate bingoroboti uruningi keroro na bokonyara koba ukorurigereria bakari goteba ngeye masa 10 usomu sacho yo masa basacha 10
mangana na roro mwanchu muligiri nabo gwesomera gazeti ngo gatebindere rero igo nibere mbwate Diana ete chiao Mwanchito muligiri na njasoko kwane ni bwate chigaseti lakini asiboni gani yoko kwe gazeti ya The Daily Nation umugano mole na nchiga igo kwane Rigathi Gachagua nabo igo nabiri gakocherwa ndo chiko bachage tukuru aso mwaka 2024 wikaboniga omwaka 2026 Mwanchito muligiria nene gazeti ya The Daily Nation nero tugusanga nero. Okay. Biamana sana. Nindo cha Albert Okioga aigane Soko TV. Albert Okioga gosanga nigagoteba inkagirite gataka gukwanira igoro ya mangana ali togoteba igoro yemetebere erengaine gosemetere ngaine nige gosange bikondo asakale goteba nga uyu na Albert Okioga egesongo iga abana siasa buna umugabana awezi shindana na rais. Kila mtu wako level ya kero muntu nale level yae no ene gatoko enda skuru no mto Dennis yateba no ene skuru gali kunyoranga as university kero muntu level yae ne roro asegasi kero muntu nabwa level yae totebu nabaralia abanyagitari kero muntu nabwa level yae mbuya mona sana ntate gochakane gazeti mwanchi buli bunuligete screen yawo gabo gochakane gazeti ya The Daily Nation bagala tebanga ndo ogotogota maega ya Gachagua ochererwa n'ekibunduki ekeralinga sekanise ya moya wa itimu chinsemo chiricho dhaya me county ya Nyeri mwancho muligiriri lingana linene na lielio bagateba gaigani ndoche bali batali gokunwa ine gazeti ya The Standard gokwanera indoche bichaga abwo eyeroro neyo ngwano muswati gosomura ibwa bangina ase county ya Murang'a ogorunga Betty Maina nabo igo mubunge bwensemo ya Madira aselita Eric wa Mumbi nabo ngo watebyo mugano yo ningo gokwanira gose ningo inkigose kirengete kolende ekubwatekana no busagani bwakorekanate ase kaniselia ya Nyeri ekera oyo kabero mokonyi bumurayi bwense oyo rusetu wa bisi Rigathi Gachagua lengoro ase gazeti ya Taifa Leo ngukwa na bale nani anawinda Gachagua mwanchu muligiri ne nero nige kubulinga ningolia ogendete kumutwara Gachagua ngogendete kumutwara no matobo twali ngoyo mutagete igore ndengo nyarkoba bakoligiri mwanchu muligiri toko genda ase gazeti ya The Star ngukwanira bale bakaleka tebanga egati yo musacho yo masaba sacha 10 tibaliko nyarkoba gakoimokyo koboko igoro kegusinabe kanga egati iyo musacho yomo asaba sacha 10 tokonyoranga tibaliko nyarkoba bakoimokyo okoboko igoro mwanchu mulige nabo nyarkoba gosomera gazeti ya People Daily nigebwate gotebanga kurwa aso kuruchira na biri bitaranya kwa bigo ikira na bigo tenga blunders ko sebinto bitarakolekana mwanchu mulige litoko genda bosyo ase gazeti eli ya Business Daily nigo bali gokwaneranga ekyombe yake are bono nigo gechikobage kubwatia na kunengi koranga abantu mbali batakali kwa kane bange swagala teba wetani eji billion chimisa temerongo kyanda na ibere enugutaibere aswagala teba nga bono igo mwanchu muligereri nigo ekare korolekana nga abantu mbali batali kwa kana ebango igo nabo konyarakoba ko wesomera na konyarakoba go kumanyanga ninki gendrete ase gazeti eyo koko genda ase gazeti ya The Daily Nation mwanchu muligereri ba kwanere goro ya goba kwanera igoro egazeti ya Daily Monitor kurwa sense ya Buganda nigoba kwaneranga amaunchuliriane indo chegabwa sebicha oyibabege toro no murayi bwense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni nkagiretenga nagakorete amaunchuliri asibakale tebanga nigobona nyarikoba gagokora amaunchuliri ya serikali yaye ekera aligere aliyokora ense ya Buganda se entundende erebosie myaka 5 se ya Buganda nigo yakora bocholi bwa itariki 15 motinyoyo na omo raibwense yo Yoweri Kaguta Museveni yakanyarakoba gakoirobora yo bwa sentunde ya 5 kabere na bono nigale se abisi myaka 40 ase gazeti ya Mwananchi kurwa senze ya Tanzania bagatebanga katakata ya CCM ya zusha mjadala mwanchu muligili chama cha Mapinduzi ya sense ya Tanzania nigo bagatebanga ekubwatekana nengani libatebanga ekabwate ogo koleta go seliberera uliyo gukwanera asibakale ko babana inchi bese bago kwanera mangana asibakale gotebanga ibintu mbire bikorolekana batali go soki burunge igona bugwe somera ase gazeti ya Mwananchi na kumanyanga ningi keli keroro nande ntagetengirane elincha kene gazeti ya The Standard ya soko bakukwana bunandi nago tebinga ningi ko bage go kwanera selingana limwamu bago tebanga abambali go kunwa barayibabere kurwa ase umulimo Kenya
ase oyo makuru kunga omoske Betty Maina oyuro mu women rep we county eyo ya chinsemo chiri chia Nyeri nabo igo omubunge wensemo ya Mathira aselieta Eric Wamumbi nigo babono babekirwo asoba gatagati maega yo oyo kabeiro mokonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua kunyara ko gasaganwa kirarenge asekanse ya mugo sasima nigo bono mwanchu muligiri bagoteba kubwatekana na biri byarorekanire koreto okoboya abana na abaswati nigo bono mwanchu muligiri bakororekana banyaltuko bagokorerwa HHL nabo igo kirie kororekana nga Elieta likoro kumosikwa bosomoske nigo bono lyanyare koba ligosiria oboroso bwaye asibakare goteba raya babere nigo bakobwatanirwa na kirie gotebekana nga korekana gochechelia nabo igo sekili bagoteba nga kiligia korekanete sechisegi echo asabanya nyimbo batarorekanete gokora kende nabo igo mwanchu muliro bateba nga chinga kichinde anyare ko bagekorekana nga nengana yanyare ko bagekoreta amabolia mange nabo igo bagoteba nga maswali ya makongo samabolia makongo ndigagendete koboligwa asabara ibande bakororekana na bakora kende gionsi batariko nyara ko bakokora kili bakoboligwa amabolia nde igaiga nindoche amangana Betty Maina go kwana ibateba chinkumacho gotebekana nga ama sasiniga tumegete n'abanyanyimbo gochia ase kanise yu ase Gachagua renge no boli moge kogera ase chitirisa chikanise yu chirose irie birore kende nkeyo kyanya tukabage gwateka kelikia korekanete egaiga bateba na ekera abanyanyimbo barangiretigwe bakagendoro bakaumerana na abantu bagotebekana barukaniri na kurutamagana gochia sekanise yu na ekeli subati oyo okurukunga Betty Maina igaro mu women rep county ya Murang'a mwancho muri asabo kwa beratali yo Nyeri igaro mu women rep county ya Murang'a asagoteba nga keligia korekanete litukelyo tiko konyara kabage kobekerwa asabanyanyimbo na nigagoteba bali banyara tukaba bagotoka bakurutamagana gochise kanise yo niko baroberie na umwana siasa orenga sekanise igo sasima tokogenda busiga iganidoche oyo omukonyi bumurai bwekia amini umonchu muligeli oyo kabero omukonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua na ndoro murai bwekia magia DCP ngotebale nigo eibago byachete bigasoa ase enka yo mubunge omadira Eric Wamumbi na bikanyara ko babikoegwa amaigeli na gotebunga kibali chikoba gokora bakamanya gucha ase ensemeli ya watima babuguliti chibunduki chia AK47 na ndebo igo babuguliti bintu byo kurusia maliga bakamanya gucha ase kanisa nigo baetwekirenga yo kongita aina mangana Rigathi Gachagua kwanete asagotebanga umubungo yo bwensemo ya Mathira aselieta Eric Wamumbi nabo igo omusubati okora county ya Murang'a ogurunga Betty Maina nigo banyara ko bakubwatanirwa na ogo saganwa ko muske Rigathi Gachagua mangana inigale asepeji ya kanen ko irana ko batebinde asobwikira nunda tengche gazeti ya The Star nerongo tebiri ngana limwe mu mayeko Diana libaga kokwanerere igoro ye gazeti ya sibakale gotebaiga ende tangani kirega iga bakale kwanera nga ingi kilikege ndrete sekili yagotebanga obochori bu mwaka bw'ichiru 2022 asbagotebanga ensemelia ere ya Kalonzo Musyoka na ensemelia kora uno murai bwense nigegendete kuligerelia nga kichiko bage okora campaign chiabo banyara ko bakora nga banyara ko bakonyora ububwikira oyo mobo igora bugwe somera ase egazeti epeji ya gatana limu kolendo mugano monene nigo bagotebanga abanta bange bakari gutumika abasa abange nigo bakari gutumika mariogo yo gutindia egati yabo no gutachisigara enyasorera boigo okonywa amaru asobonge na egento kiereire asabantu 10 saba sacha 10 asoyomo asaba sacha 10 musacha yomo imeye county ya Nairobi nige kororekana nga babuga to muchando kuruku gutaimukyo koboko igoro niko maite kebusi okwamanyire kurukunga erectile disorder mangana ale sepeji ya kabiri gonga basacha bali Nairobi ya 10 asoyomo abakonyora nabwo atumuchando bugutaimukyo koboko igoro ngotera sawa manjito muri yeto gocha se gazeti ya The Daily Nation mbogano monene muno yo minto Innocent yagotebya no mugano omoyo kabiro mukonyi bo muri bensi ya Kenya Rigathi Gachagua kagitinga Innocent osangire naye lakini ase gazeti ya The Daily Nation nigo bagukwanera igoro yechinsemo chiri abereka gocherwa wikomwa ko 2024 asiba mwaka yo 2024 nigo abantu bakurukwa nga mungiki
members banyate bako mocheria sinse mocheli muru na Kiambu na baigo December asomwa ko yo 2024 abanyanyimbo mbabete bako mocheria na kumutera chitiagas asichize mochia Shamata Nyandarua omotienye okane umwako eto mwanchito molyeria naro abarendi basaka baegashagwa bakaba bagochererwa na ababegwa bakurukwanga guns ase kanisa ya PCE eyuere muiki asichense mecha Nairobi motienyo kabere naro babatebanga nabete omorugyo Dorika Gashagwa nere nabete kagocherwa asichense mocha Kamkunji meyanyeri motienye Ojurae mwako eta naro bagatebanga ababegwa bakaba bako mo hochera Gashagwa asinsemo chia Kigumo Muranga mutinyo 8 naro asinsemo chia Gaiga Nairobi nigo abetika gosherwa nabasaya babwate ebintu birya bikuru kwanga armed youth sande benga n'ibintu babwate byo komochera ase bakuru kwabwa babegwa ababwate byoge uno mtoke batete biringa nebyoge bakaba bakomocherera akabaga kugenda chinsemo kigerari kurwa chinsemo kiriya ci America wanchito morgena bagwa somera subwagare aigase gazeti ninge gokwanira omwako olyo etano omwako oyo uno musikeri gati Gashagwa abeireka gocherwa kole ntoko cha gazeti ya The Daily Nation ye page ya kanene page ya gatano nigo bona barayibechi kansa besokirie nako mochia serikali asibaitebire kwenekya bunanku bwatire lichiko nabaiga barayibali bakogenda se ekanisa kolenta siasa nabarubanyale bagokyania kegares kanisa niyera sachenu asaba igeno abakoenda kumusasima omunene omwanchito mugiria oyo minto Innocent yagotebire omugano oyo na nabagwesomera sobwagara gazeti ya The Daily Nation page ya kanene page ya gatano asengo koira wikase page ya kabere egokwanira kisemya sabatebanga aborokiwa bange ba grade isano nemo grade 6 niko wikira boni gabatari ko nyara gosomege songo ekiya kyabana bali ba grade isato niko bagatebanga negendo kyalentro mu chandase amasomo eye korokyanga aborokiwa bange bali grade 6 ose junior secondary niko batealiganetie ase amasomo abo asibono serikali kuboligwa kwenekya bunankubekere mikakati emiya aborokiwa bali bakonyara bagonyora amasomo abo mwanchito mulgira sabatebanga asa aborokiwa miye yemo nigo konyora aborokiwa 45 tibamaiti gosoma egesonge kya century lienge erengia mwanchito mulgira nabo gosomera sobwagale ndochegaiga nekyomige kwanga usawa nakyo kwanira igoro ya aborokiwa ba grade 6 namuna batari konyara bawikirana tsemchiabo abega gazeti ya The Daily Nation page ya kabere okwanere rigoro yomesiko kurupanga Trufena oyo abetega koyobwani omote nigo bone kyombekeria kya Guinness World Record kyabetege kumuriko organize Trufena nigari myaka 22 na niga abetega kubwani omote ACABC yo mugavana bwe county ya Nyeri abwasabwane tichinsa 52 na ibere 72 hours akaba kagokora bono nigabete gakwegwa ose nigabete gakubari organize na World Record Guinness World Record wanjito murigeria twarari gati y'abantu bakubwane metera kene bagotebanga Trufena mungare Trufena oyo nero chagete Trufena mtoni nero chagete nande evidence ya ene saine ikiagera nigo yabete gakorekana century irengia asibagotebanga naikiranete birengo kolenda igandoche egati y'abantu mba moeto kuboko nande babatebanga nenchira ya moyokorokyanga ntoganeri twatwara twaba resilient antega twaba resilient twatwara botoereru ekera tukoligege ntunyare togo gwikarania anchito muliyere gindikata chisemi egano moswati yo mobwe myaka 35 35 years obetega kuirana seskuru maiga yogo kora matemo ayo mwako 2010 akanyole grade D+ mwako eta 2025 nanda kare Chester achikokora matemo ya KCSE kyagara nigata itukoba umunyagitari kaira na seskuru kanyaraga konyole grade B- bono niga uchikosomera umunyagitari nonyeka bwata abana babere ani gatukomanyirwa ngani ganyatika gukora amatemo ayo mwako yo 2010 agasoa asenywa moyaye kolende nigo bono nande abiromo esogo cyasare kiagerege ntukiri atagite kwikirania nigo bono aya gucyo gikirania nigakwata amatemo kuri seskuru kuruko nka Kipsaton SCE nabono
niga uchi akoba umunyagitari ose niga uchi ko register goswase kosi eri atagete yo umunyagitari mwanjito muriria nabo gwesomera sobwagare ase gazeti ya The Daily Nation page ya 3 oromo swati oyo okorokwanga ndo chakorkwanga Frida Jerop unanyatega kwegasa na wikirege ntokiri atagete nchumuligirali Diana gatabiri umugano oyo meganere se gazeti ya The Daily Nation bono ntategora kusosa umugano ulia uri gathega chawa sibakare gukwanira nga nigo bono iga ekorekana baraigete bali bakubwatani ko basense moyo muraibwense egati yabo buna nagatebye oyo mukurunga maina nabo oyu numuswati we county ya Muranga nabo igo mubunge mu Madira Serigata Kabeire buno mubunge maiga yaye bosi yaya akachikoba omokonyi bumuraibwense okurunga Eric Wamumbi nere nigakubwatani go gaiga sikili bagotebanga okorobelirwa gwechibura buruchi akorekanite asekanise ya watimu nigo chikobwatekani guna baraya babere mwancho muligeli na namonasi bakale gotebanga aba bunga babere nande talinga ne coincident yo kanigo bale abanchani manyete Diana Betty Maina na umubungo yo Madira Eric Wamumbi nigo bale umusacha no mukungu umugoswati Betty Maina nigakorwa se county ya Elia Muranga nabo igo mungwano yo kurkwiriki wa Mumbi orwa se county ya Nyeri nigo banyuma netakera bachete bunge nande nigo batebenka yabo no korobeli kugwa korekanete maiga yaye chibura buri chikaba chikwane kigwa se kanise libakoronga ya watimu namangana likine gazeti ya The Standard nabo gwesomera ororenga kibanya tukwa bagokora nanda namono aya niga kwane tu no lyo korukunga mwancho muligerelia umukonyi oyu kabiri bumuraibwense rigathega chawa nero nyarta kabaga ko ya osioli nago yateba nabo igo nabo kunyara kabago gwesomera na koranga nigo bara asubu amabanta abosaba abajumba babiri banyara ko baba kororekana sikili bagotebekana go kugikeli sana rigathega chawa na kendi gionskeli yakorekanite nigo batebanga abarai bali batene tobolendia se county ya Nyeri litukuligoro nigo baumiranite na konyara kwa baba kuburania mabuli amanago ikira bono igonde tayo beriga kubwatwa mwanchumuligerie kili yakorekana na ndengagire tomu director tengo koro kyali clip ekyo ngakirigathega chawa atnyarite kwa baga gotamakuru wa se kanise ya watimu litukulia Jumapili asboni go mwanchumuligerie abarai bechi kanisa na banyara kwa bagwe sokia na konyara kwa bakugikilia egekorwa gyo konyara kwa baba koira ubo chigo chisegi chia kisiasa koirwa se pulpit go sese sinagogi asabakale goteba ngo kurutwa mariyo kibo chiese kanisa nabo igogo cherero ko bali banyare ko baba kurukwa baigeno ko genda se kanisa ni igo kiregen to kiliba ko nyara ko bako gikili nabo nyara ko bago koligereli ngaki rigathega chagwa nyare ko baga ko genda se chikanisa na konyoro go cherero chinga kichinyingo mwanchumuli libwe somere unyara ko bago kumanya se page ya kanene ya gatano ye gazeti ya The Standard nabo ko nyara ko bago kumanya ningi kelikeroro na kumanya amalieta ya bali banyare ko bako bwatani we page ya kabere gazeti ya The Standard nigo kwanerere igoro yechisemi chirichi tali gwakane rwasi bakale batebanga nigo bono ni lietalitigarete abayibuli nigo bagendete kuruchibesa gochiase chiskuru bagatebanga nonya chira chenyara ko bachikurwe gunga chisemi nigo chenyara ko ba chiko ba chirichi go ikere nigo monta onde wense tali gwakana kiliye kurukunga chibesa cyo chiko bachikoina nasa bana basoma nigo bateba go ikira bono iga abayibuli nigo bagendete kubuli go banyara ko bagwakana chibesa chi uniform na abande batego barwense mugetensi ni school fees nabo igo bagatebanga abana bali kunyara kwa bakonyora mabaga gosoa se chiskuru nigo bagwakana chibes chiri chikurunga admission levies nabo igo mwanchu muri kili bateba nigo bono ige serikali ebwato botenengu ebwate etenengiri ege kogera tiri konyara kwa bage gutwara ebyombe byo kuligelinga kichibese chikonyara kwa bachi gotumika chiri chikanda se chiskuru nabo igo murobeli yo kurukunga capitation go sekwana chibese go chiaze chiskuru nigo talikonyara kwa bago ikira nigwa obukurumi nigo bonyara kwa baboko nalia sector yegisemi nabo igo umwanchu mulili aswaga tebanga nigo bona amabaga gose ebibaye binke bikororekana ekera umurubili yogende to mwanchu mulili mwakoyo niga abana banke barorekane gwe sokia asichinyumba chi abaralitwa nyara ko batoko mulekera gose nyumba chi okoralia chenyare ko batoko mulekera abana batali ko nyara ko bakogenda asichi skuru dayano mugano yoko ngirani na inyolege ntutwanyara ko batoko so mase mambia bono asekwa ro mwana nyorete A- atabwa tinchira kwa ndi university asa abana abange bakora matemwa grade 9 bataliko nyora chinguru cyo kwa grade ge 10 igaga nabo gwesomero mugano yorore nka kikere mwanchu muligiri watebanga abana kiribwe 200 nigo bono iga banyara ko
abana abange nigo banyara ko bakonyora umuchando batari kwa ndesi school bakare gotebanga abaibuli abange nigo yabetereti banyara ko bakobeka chibese chigotebeka negati chisiringi chiri bwe 20 goike 30 li banyara ko bagakora igente kurunga shopping abana banyara ko bakwa school buna to kwa naboni gabana bale bataragenda nindo chega iga ACPG ya kabere nande ngukwana bale iguru yichisemi sibakora tebanga CB rollout chaos adaba tebanga abana aba bachita se school chiri chikorwa chia senior secondary school nigo bono bachiko bakonyora umuchando nigo tebekananga na bare nyore bataranyore gende kurukwa chibesi chiri chigwa kana chisemi icho nonya nabo esakura yaruete kurwa ase wizara yichisemi ayuanya tukobaga wekeniki anya tukobaga koenekiwa no oyore omuri kyo monene ase wizara yichisemi ase lieta Julius Bitok chisemi chuburuso abwasanya tukobaga sokesa kyo chitali kibere mutienyoyo niga akwanerete igoro yechibesi chiarurwo chiase chiskuru kolende bata bagikira boniga niyo chikoba yakoleto muchando ise kulige liga mbasa munyorite na koro kinga kichibesi chikoba chikonano asibakale bateba chiringi libwe yamo ne 50 nebere niyo chikoba chigotumeka asikili bateba kogora ebintu bigurunga byogosomya abana emia yamo chikoba gigotumeka asogosomya abana gisabu science na technology semeli bayo nga semester na ndebo igo mwanchu muligaliye ne tengeke mugichikoranga nga kibanyara koba bagotinga chisemia senseme ibo bagateba chimikianda chichikoba chigotigara asenseme lyokorosia curriculum ekogenda ase chiskuru abana bachikoba bagosoma na ndebo mwanchu muligali bateba chiribusano ne chimisano niyo chikoba chigotumeka askili bateba kugora bitabo byogosoma nabo igo batebe elibwe yamune chimisano echikoba gegotumeka asokoranga maga chasabana bagosoma ne nyara koba yekorekana nga banyara koba konyora kilikibwe neta nabo igo chiribusato ne chimisano chiribusato ne 50 chikoba chigotumeka askili bateba oburayi bw'eskuru owakana estima nabo igo na match na wakana emeshara chirichi yagotigara chiri shiringi chimisano ne 50 na isano chinyara koba chikobekwa se ekeganche kiliyo chikoba gekoranga abana banyorire kiliyo kurukunga obugweni igo nabo kuligerelinga chibese chine chinkemono na namono batebanga ninki kilikira chikoba gekoba ase amatukali bosigo mwanchu muri nabo wesomera na kumanyanga ninkegendere tumugano nuriga iga ase page ya gatatu asutara rwastisemi aiga sigazeti ya Today Nation page ya gatatu niye gukwanira igoro yo comment wechibese ase chiskuru chiria chikorwa nga chichi primary aiga nigo bagoteba nga chibese icho nigo chigo chikomentu mwakoyo no mwakogocha ino mwaziri wechisemi Julius Sogamba tebre nigo chigo chikomentwa korwa 1420 kwa 2300 lakini nigatebire buna bali bakwegwe priority bali ya chiskuru chiria chikorwa nga senior secondary na wao chikwegwa priority yo kwegwa chibese icho lakini ndo chigage kiombe keria kya bayiboli gekorwa nga parents association nigo kego tuolie serikali na bigwe wizari ya itenerete chisemi kwene kyabuna chibese ichungo cha chire comment kwika chiri buisano nemo eri chinyare chigokonya aborokiwa mwanjito murigeria se gazeti ye nigo kwanira igori chibese ichiko bwatuko ku chas chiskuru asibagotebanga nigo murobirio yo bete kogotigara magiga kurwasoburayi bwaye omuske Mwai Kibaki kuruerio nigo aborokiwa bataraba bakonyora chisemi buneganire asibono bagotebanga echiskuru chibe chiko bwatukero chibese ase enchira ya bwango nabigo Julius Sogamba weterase media house yarenge gusigita seni ekemoni gatebetenga chibese icho nchiko bwatukwa sobwango erigo konya obokoreri w'ichiskuru asatebetenga weterase omorobirio ryo bwo kubwatuka chisku chibese nigo chigo choko bwato kwa 22,244 uchia se kero mworokiwa urase skuru eliye secondary nabayigo junior secondary nigo bawuchikonyora 15,042 annually kero mwaka mwanchito murigeria noro baturi gukwanira igoro yo comment wechibese cyo cya skuru nabayigo kuboria kwa bayiboli nga chibese chinyare chikomentwa kurwa ase chiri chekire 2,300 uka 6,000 ende chinya chikusikia amasomo ya borokyo na bawe somera subogali gazeti ya Today Nation page ya gatatu wanchumuli na Diana gatabiri bwe somere gazeti ya The Daily Nation bokumanya nganinki keroro nigaonda uchega iga ase gazeti ya The Standard page ya gatatu ngo kwa nabale batabu muna chebi na niganyara ko bakurusia ase kegambero ekina kiyogo kwa kana chibilioni bere nugutainye gochia ase amate ya koinange
kubwatekana n'endemero yabasi bakari goteba munachie bina ase ekigambiro kiligia Court of Appeal ase anyaltuka bagakurusia ekine kioge kubwatanigwa no oyo kabeire umuwaziri ase serikali entangani yo mugaka Kenyatta aselieto kurunga mbiyu koinange na muswatio ne company eli yabene chikonyara kwa chikobwateranigo nikobonega Lena Catherine Koinange achiete bosiweke gambiro ekigia Court of Appeal gochikobaga kwa media kenachi yanyaltuka gwegwa eli yanyaltuka bagego chike kiombegia DCI konyara kwa bagego tuguterare etitle deed yo buri mubwabo obagoteba buri chieka inye nugutaisana isato buri asensemo ya Lavington aso mucho Nairobi kubwatekana no muna chebina aselieta gatembu Kairu na boigo Pauline Nyamweya na Weldon Koriri niko bajikaranse na kotegere kinekyo kulendo baka Justice Kairu akanyara kwa bagateba ngiki nyara kwa kurusi ogo eli banyara kwa bakoligelinga banyara kwa bakoligie nchirende yogokora kineki na bwe somera na kumanyanga ningi kelige kubwatanie family yoyo kabeire umuwaziri umukoro ase serikali ya Kenyatta aselieta ogurunga mbiyu Koinange ya mate yaye na namono nga kineki kya rusiti kubusiweke gambero chibilioni nibere enugutainya chinyara kwa chiko asa maiso igona bwe somera senchira yobikira ntate kora agenda ase gazeti ya The Star unanagote yumugano nore nkoro monene elionya ariko bango kumanyumwa nchumuligereri nga kibono obunengi bwanya ariko bagokorekana n'ikyombekemo ekenya ariko batabanga aso mucyoyo Nairobi ose county ya Nairobi asaba saa 10 musawo yomo ni gataliko nyara kabaga kuimukyo koboko igoro igekera ngo teba taliko nyara kabaga kuimukyo koboko igoro buna nago tebi no manyete na anamone kibakali gukwanera gaige gatie bintu bikoba bigukwanerwa nigo bagateba banke nigo baroreka nigo twale birengera libire igoro abande go babwa tamagani ali igoro mono mwancho muligereri igento kendi ya kabere nigo bagateba nga bande nigo bakonyara kaba bagokora ebisaisi go se bakonyora bakora masoesi ya mange igento kieire nabo igo ogokea gukuimukyo koboko igora abande na barabwo bagatebeka no mwancho muligereri kilioteba nga no gutwara chimbu kiri cyokoragera kigorunga sedentary urban lifestyle sese bakalika bakoragera mono nabo igo mwancho muligereri omwali omugano yukora no manene sane ze gazeti ya The Star nigo bari gukwana ngebinywegwa nigo byarorekanire okay ya chinguru cyoko imukyo koboko igoro cenara kwanire tagete togendo mutimuko nande tutaraga ndo mutimuko muraibwense nagatebe tegenteke modayana atebete sende yonsi kunyara kabage konyora gose kwene kia magendero lazima murayi abe dictator tate mu producer itato iro mutimuko ne nkwana yo murayi bwense Dr. William Ruto lazima abe dictator makwambabi kwa igure Diana kokora magendero pi goikirani lazima abe dictator nego tana basana na barwo kaboko mbali gokaraki bali koimukigo chidara kwane omojogoro bwiri biriri yababa na gororira igagoteba kurubo bembe wakire buyati gatore igwo muraibwense buna goteba nga enseje kogendera bosyo rasmura beko bo dictator sinini. The countries that have succeeded, either they have succeeded because they are a dictatorship, where once the leader says we are going here, you cannot say no and you cannot question. That is one way of moving the country forward. For us, we don't have that luxury. For us, we are a democratic country. And for a democratic country, the only instrument you have is a political party. Ni mnanielewa? Because a political party goes beyond a community. It goes beyond a region. It goes beyond a religion, either one or the other. A political party unites people into one common vision and one common program. And that is why we are sitting here, from different parts of Kenya, from different religions, from different communities, but we are united by the fact that we believe in Kenya in a certain way. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi obugima n'orugendo rubwa tamange amaya n'amabe
Omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusii na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wane kamenya gutokanga na twaliro bali wana wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi kera kama tingatara gaiketaoni ya Nyamira na rena shauri zangwe ngaroromo ijana umozu batera mabwari Muligeri bwa Nsoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire emirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda chitasekerugo orambulete emirundo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tukonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa abanda bange bakure because wesibole mochiko kuita what a right yokuba bolinga nkibakonelyo bulemu paka abandi bakoliga ninyo byo nochire nyumba umuntu nse chindo ndoko koro konya okorire pita bwa tigende bweita amakweli yo gwichanya chisege okwego kyo konge no bolebi no kutumia maryogo yo gutindia walenge ya kenywe kya chingo machintindi kubwatekane me basokano y'ekibara wetrasi chipigipigi ogotama na kubura kuro chinka chiabo asemya kemenge bandigereza abana bagwa kabenda bakabona itana goza bakabana bakababanta bano amuno butakobwere negative bikorwa bigendere tukubwatrenia abasai bari bakonya marimo ase chinsemo ao imeyorogomo wagusi gakoni litanga jibese iki ali ekiere elia kabere na ache naenda arorenga nari gusukia keiga osebese nenkonye kwanyora naende oniri elia kabere wone kera oniri obulimo lero muna marima akeire kwanyora obulimo bwakorireki waelire ne kera obulimo bwaelire bugimba bono mbo yesari umuntu ogenda nebisima lende tokunyete oyigore gesima osoima ine ningi kusikiagarire bikoro nebi kogenderera kuiremeri umurike ito bobo nengia Daniel Omwaga nega iriremeri gotukuria asobweme na gwasyo kinganeye teneni buri abantu bari grounding aki ine obule moboiga mbuata mangana dons kugaraiga na bagota binga yayo boiga mbuate bina abantu barwanire mu kiyoga abantu bayitanire tomo cyago sonche getesini kiao kiabene Nsoko TV ime yomurobelyo bomugondo bwamakweli bwerere maiso marole no bwichanire bikobebi Nsoko TV uboroso bumugusi Eye Nsoko TV uboroso
bw'umugusi. Ching. Tumurigeriani gotugendera tugusangana ya sensemo y'Kigaseti tugende tukumanyira bunagendete gwateka gusemna hatikira sensemo y'Kigaseti namna nagotebya soko boko kwane ni ngomba tegazeti ya Today Nation ero ngendete gusangana tuguchaka bere no mugano Fred Matiangi asabetega komochia ababegwa abanyate bawikirana se kanisa ase oyo kabero mukonyi bo murayibinsi ya Kenya oina ndoro omuraibi kyamagia disipiri gatika shagwa abetika gocherwa naboigo abaigeno baringa sekanise yo saba umini baringa sekanise yo bakaba bakorterwa chitiagas wono nigatebringa nenchira yamekorokianga serikali temaiti buneganire kokwana n'abanyanyimbo bae naboigo temaiti emerimo y'abanyanyimbo bae negento atebrenga negente kibesana nandike goturwanyo molembe mensi ya Kenya aseboiga kwanire igoro yegati ebintu biryamo chiriya serikali sakwanire kisemi naboigo egati yali agendete kokorekana asenseme yichisemi kagotebanga nonye nokobe kwa kulia gusokorangirwa kwa borokwa bagiredi komigo cha school tikwalengo kuya asibanyate bakorangirwa school chiriya bange babo batatagete abange babo bagakaba bagotigaranka segeka nabono nigatebirenga erebuna Fred Matiangi nabage kyama kiriya chubire nigo beyariganetie nande nigo batayite gukora recruitment yabo asogotwara conference go CNDC banyare bagukwanira higatiemero biri babagete kwene kyabune kyame kiya jubire kyariganeti bene nabego kyabekire emero biro kirachi kwene kya sobochori wo mwako gocho 2026 omanchito murgeria negati yali ya Fred Matiangi kwanira chinga kyamo chiri bene serikali asogochererwa kulia kwa baigenwa asichinsemo chiria cha utaya asomoskirigati gashagwa arenge hikonga nabwo somera sobwagale segazeti ya Today Nation page ya 5 nemo na nikoleta segazeti ya Today Nation page ya 5 na kabere page 7 asego kwanira igoro yo murayibwensi ya Kenya Moske William Samoirito nababuatani bayasibanyate bakumerana aigani kiko kwanira igoro yere gotebanga na nyore gose nabuo bochori bwo mwako gocha ne chimilioni isatu chikora chimilioni isatu asatebire buna asoko bwaterana kwae ekiyama kya UDA nabage ekiyama kiri kya ODM mbachikwene kya bunango bikabale mirobiryo yokwene kya bunango chiale gochorwa sentunde ya kabere abigo negati yali agukwanira nigo agati yabaraiba bete go bawikira na somo sangirikano yo aiga mwanchito muri ati yango tebye gati yabo yani mubaro olibwa abantu bali agusaba raiba nyati bawikirana togatebwanga 164 MPs baikiranete 18 governors 14 deputy governors na 910 MCAs bagatikara emerongo kiandaboka banyale bawikirwe yemo asibono bagatebanga wetira sobo choli buri bwabete bogokora umwakoria oeta Moske William Samuel Tony gatebanga ase county ya Laikipia Tarakaniti Muranga Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua Embu Meru na Nakuru niko chiamoete chikura chimilioni 2,938,309 echanyo tukura chinsemo chiria cha North Rift chinsemo chiria cha Mount Kenya nabega se North Rift ya otebaniga nyorte 1.6 million votes nabono nigatebirenga ne ariganetie achikonyora chikura chinyigi kurwa chinsemo cha Western Kenya asatebire buna nabegetemero biryo nabego gwetira soko bwaterana na baraikurwa se kyama kya ODM nale nobwene nabego no kwegena ngana chigo cha abuno murai asentuneli ya kabere asatebire buna nachikwene kya buna United Opposition ose bali bakwamereria serikali ande batabwa ati agenda ndio nso cha saba Kenya nachi kubabwa mwanchito muri riboigo asigazeti nao tebya ya ase page ya 5 nomo tigaratware gukwanira Fred Matiangi nere naba gagotebanga United Opposition nigekole marigwa no muraibwensi ya Kenya oyibono taite konerwa ekyame kya ODM wanchito murigiria nabo somo mugano yumuna nawo te ya page ya 5 nemo no ina gotebire ni wora se page ya 5 na kabere okonyara ko wesomera asobwagale ngoire goika ase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 ase gukwarira igoro ya ODM Linda Ground
ODM Rinda Ground nigo bonne gati yabarai naboiga babwatani bekiame kya ODM banyanti bakumerana ritukoria Jumapili ya se county ya Kisii bakoragwa no mugavana we county ya Kisii Simbarati naboigo omurai bekiame kyo Oburu Oginga bakaba bagukwanirana nabamenyi bekiseme kya Busongo asisemo kya Sameta Grounds bakaba bagukwanire gati emirobiri babegete manchito moligereria negati ali babete bagukwana na ntwanya tokokwana naye twanya tetoko kubekire gati ali abete ka kobekwa ose egati yechinkwana kiri banyate bagukwana ase Gladys Wanga tebetenga nazibachikogenda NDC already bacholire abarai tayare mbe aliganitie nande bacholire abarai asate betega nabagenda NDC oyo gotigara kobo murai wekyamekyo nere Oburu Odinga nabayigo agateba eremna gotigara buna mochia person agateba boyigo ase Simbarati agotigara manchito murigereria nabo gwesomera sobogara omugano yo ase gazeti ya Daily Nation ya page ya 5 na 3 na nimeto yomto Innocent nayo bwate asibaote banga chikura bakonyora kurwase county ya Kisumu Homa Bay ya na Migori nigochire 700,000 cha ODM Macho muligererie senyencho chigensa chigendete kuminyoka sobwange gazeti ya The Standard ngo kwanerere ase page ya 3 igoro yabo obisaba liba bakora semirimo ase kitengo kilikyo kulenda abasibwa secera buna banyaleka bagokumerwa egesibo mwancho muligereri abanyanyimba batatu bakanya bakora emirimo ase okulenda abasibwa secera nigo banyaleka bagosiekerwa asikaliga tebekana ngo mwaka bw'ikirubere 2024 nigo bayigorere tebi bago biribya bwatanegatiwe n'obusagani bwakorekanita ase university ya Garissa abwese bagateba mwancho muligereri nigo abantu ebibage bibyanyaleka bigotama kubatekana n'umunachebina korengana n'umunachebina oyokurukwa Elieta Boaz Ombewa nigatebetenga abono nigo barorekanete konyara kaba bakubwaterana nagotiga libage byanyalka bigotama kurwa asenseme yomuganore sepeji ya 3 nabo gwesomera na kumanyanga ninki kilikeroro ntate kogenda sobwango nsoe sepeji ya 5 limase gazeti ya The Standard ngo kwanira bale igoro y'ababunge buno banyare ko bakuyarigani onabono iganigo baumiranete asenseme lyekorukunga na Ivasha asomoboganio yomo bakariko teba kubwatekana ne gazeti yenga nigore obugwa kanera chini enibo yekerengo na nigo bagendete ko ikaransa na koligerelinga kibakunyara ko bakoirania esikogochia ase bunge liboli rinene ndoche ase gazeti bakobolinga ningi kelia ababunga abaranyare ko bagoikirania ekera baikaransete ase abwate liberera ligi yana namono bebe asale bagata comfortable ale luxurious Diana na ekirenga kiabano uchikoba bakoligerelinga kibachikoba bakokorobo unengia ochia state corporation gose ti sector chiri kali stakire ko bachikonigwa nabo igoni gobono ababunga abubanyare ko bagotebekana ngekira bagendete koligerelia ngaki bakonyara ko bagokwanera ngichikoneligwa nabarabu nigo barase se osiakiriwe wechibese mwanchu muligere nabo wesomera EPJ ya gatanda limo ase gazeti ya The Standard yonyara ko bakogo manya amangana roro EPJ ya gatano kabere nige gokwanera igoro ekegambere kenene buna Kenya altakabage kurwa enachi yo gatebanga bono eserikali tirikikabage gwanchirwa ko beka abagwakiri bali bakonyara ko bakuru kubene banyara ko babakora ebina byabasibukali batebanga bono iga eserikali nigeire gento giliye gotebekana chio bisirikira bakonye kubwatekana no auditor ne obisi mu control of budget ni abatebanga abanta banke bali batali public officers gose abo bisabali be serikali nigo babere bagotumika chibesi chinyinge eli bakonyara kwa bagwakanu anamono konyole serikali ni bwatani nekinagite bagenda baligia aba wakiri bali batali ba serikali banyara kwa bagocha babara asebine bikwanyara bayire chibesi chinyinge gukwana baligaiga asbaka batebinge obisi yo muteneli bweli chikuwense ya Kenya osomwa Attorney General Nero igo nabo igo ngote abale yo Solicitor General na mangana mango monshumulili nabo wesomera se gazeti yuna koranga ningi kelikero gukwana bale mwanchu muri ase gazeti ya The Standard page komingo kwanerere igoro ya uboraro bwa setigwa sensemo ya Mombasa gosa sensemo ya Coast bagateba serikali yatumiete bilioni ya menu gutakianda kwa gachobora robo kurendese bono bagateba ngobora robo bwatigirwe bantabange nigo bono bakareko bakoiranira ase chiferi asikali bagateba ngobora robo ni bonchogete nakoba ebirero gochia asa
semeyo asegati yabo yari gotebekana ng'ebibago nigo byanyartuka bikwiroberie biganyara kwa bigosagana bari bari gwetororo nabono igo mwanchu murigeli bateba nige company ya Jaina Road yaetwe ekagacho oborarobwo chinga kichirio muraibwe enso mukoro Uhuru Kenyatta arenga soborai napakanyara kwa bago ikirani kwa gachokwo banta banke bakagokera ng'oborarobwo mbaje bagotambukira maiga ichiferi kororekana chinga kichindi gutwara umuchanda senyanche yu ya Indian Ocean kolenda gukira boni go mwancho murigeli bateba ng'oborarobwo nigo bwatigaire butabwatie abantu bagweta asibakare goteba ngani go kwari go babo gutambukia abantu gwetani kiri gukiminye aselituko kolenda boni go mwancho murigeli bagoteba nonye ne kigari ngweta kiare ngoro kiri busano nemo kolende kirige kororekana sebono iga nige kororekana bono mwancho murigeli umuchando norabu gona bukonyara kwa go wesomera ase gazeti eyo na kumanya ng'oborarobwo ng'akirende bwarorekanire koba n'umuchando toira na ase gazeti ya the Standard na nonde page 14 ngo kwanirere igoro y'umuwaziri bw'uburendi bwaime omusike Murkomen unali tuko igoro anyali tuko bakanyora chinga kichia na gukwanira obusagani bwakorekana ase gazeti ase ekanisa rigathe gachagwa achite chinsemo chirichia wa timu ime yodha county ya Nyeri nigakwanire terakini igoro Diana butuko tete kuragenda ase page ya omokonyi bw'umurayibwense Kithure Kindiki na rocha sense meli ya Facebook ene page ya verified ekera okonyora page y'umurayi ere verified ebekire blue tick nande no tokora communication ya enenere nabo kurigereri tukorigoro ngakibaumiranete ase emerobeli yori obwe kiama kia UDA ase ensemeli ya State House omocha igana be post ase Facebook page yaya gukwanira ari Kithure Kindiki agateba iga na gukwaniri wa mitego magaro bengiya ateba ebicha kwa bekire aso mtandao asikwanyara ko bagukubeka na goteba mo bisagete ni gara ase obisiane obuno bulimo tali ase obisiane oganeti sana kumbwatania n'ekibura buru kyakorekana asenseme yekagambiro kurende inche tinko bwekaini nande inche nesogati nkagikiria ekibura buru kyakorekana asenseme yo tintagetiko soa ase siasa eli yagobwate yogoteba no term half term one term ose two term chetinko bwatani na siasa yo nande siasa yana nakorera sama tuka mange inche tinana gotumeka kibura buru na nabere se siasa ase chinga kichinyinge gukobwa inchekera nabere se siasa nigo nabere ngukwanira abantu asobwororo babe bakombwati twabere chinga kichinde tukoigwana nabantu ekera togokora siasa nabo igo nabere ngutumika emiroberie abantu bakonyara kwa bagwanchirana gukora siasa yane bono nagusabire tiga kondangiria nsoe siasa yago etabwatie siko nande nairoreire onde bwensi oroberetie kibura buru kyakorekanete asenseme yo kirasalirio murembe bwensi ito ya Kenya nasabire semelia ye burendi inyara kabage yakora obunengi bwangu narayumbwa tasabona iga bona gento gekora na ichichaga iga ninchira umukonyi bumurayi bwensi arangeretie umusike Rigathi Gachagua amurangeretie nga wewe wa mitego bana siasa abarai bono kurangira ni baramariye tabo banchaine naro nkagerete ngalirubelie yo ali kerete na hali somete akaligwa kamanyanga ninki abwate asekirenga kiaye ndatakwira nese gazeti ya The Star mugeni tonyigwe tenchirare gochicha no senti tareka ko na kuyariganya ase gazeti ya The Star ase gazeti ya The Daily Nation ndo chegaiga ekero tugukwanira obolendi gwakwanira igoro twakwanira igoro yogocherwa kwa aba kwa Rigathi Gachagua nabaigo aba tobali barenga se kanisa na baigo gaiga ase gazeti ya The Daily Nation page ya 14 nige gukwanira igoro yekyombe kirige ko kwanga shababu Kenya tige gukora obubegwa asiensemo chiria chia Garissa astokomanyigwa ngasiensemo chia Hulugo nigo bono omo chief gose omugambi w'echinseme ekyo abeteka goitwa na abali shababu apo gosaba begwabo
abo babete bakogenda se egetasini ekemo ky'abanyanyimbo bakaba bagotongya guse gusamba egali y'abanyanyimbo nekero barwetega go bakaenda direct ku cyasi nyumba yomo chief oyugose yomo gambyo yasibabete bakomoita wikagusiyo bugimabwaye nabo igo tukumanyigwa se gazeti nigo naro mwalimu oyomo nere abete kagoitwa nere nababigwabo na mwanchito mulge nabo gwesomera subwagale se gazeti ya The Daily Nation page ya 14 asibagoteba nabigo kubulia serikali abamenyi bichinsemo cyagalisa koneke yabunangwe swaniere inyarike gutingia obulindi asichinseme cyuma njito mulgiria no mugano beteko kolekana obutukubo kira igoro kiza kikuru kwanga 1 am sasa yabo tukona bukunyara ko gwesomera subwagale. Okay. Gazeti ya The Star page ya gatatu nibwate ensemeli gotebekananga chi ngagitobiruka chikorido. Tigata tebe chikorido chiri cyoburayi lakini ekero ogoteba chikorido moteba mumira nago sine baranda gatibuge kalis mugweta baranda wodo lakini ndi faranda nero disco kibati nantebyo kibati korido ningi turanyora ichibu na arals ne korido bada gontebi kigusi fosire na bagontebi korido ningi muri kibwito wenda basi bono okonyora ekero goswas chinga kichinde ese korido bono konyora ngete mugutumana ngatumira nali ekorido namobogerera gosenari nge ekorido namorore ekorido liende ngwe bachali tuli korididirie building okay okay bono gaiga innocent ke ugokogendera aganchira nkali mukumira muntu kero kwenda ruchiga mutya kurukwa nenjira gusineli ikoli ndirororo amatabe kanaro esimugotiganira nabo igo obonje amatabe kanina asimwa kolera togenda guchia no yogenda guchia crossroads bono as corridors of power bakare gateba ngomo bisoyomo oromo na serikali yense ya Kenya nigo bono agendete kumuri mwana siasa oromo sanioye maego yoko mwachi milioni 150 eliagendere kumwaliganilia ground ekerawo chikoba gakoligia ekirugo mwaka bw'ikiri 2022 nigo tebekana omu obisoyo ni gatete chikoligie kirugo ky'obugabana asense mugete kurende ni gachakire ko bagakorerekana utwara obwoba oyu atomitaji kona kumwaliganirie gikuru kwe ground arorekane nga gutware bikaro bibere byoka nande tali kororekana kogendererie agenda yaye tinda amanya ningo kurende 150 million oko akibatinga genda kibatiote yabantu banagongwana kabwo wow banakorandia wow nige koba egento kilige gotebekana kyokumisana agega bagatebanga ngikilike gendeta siasa yekiamagia Wiper nabo igo oyore muraibwense bagateba nigo bono chinkwana chigendrete abantu bagendete gwekwania ameni gukwana nina gokore mirobili koranga ningili chikoba korekana asubwango iga bateba nigo bono iga nsemeli yokumusiro murai Kalonzo Musyoka bw'ikiama kya Wiper Patriotic Front banyare ko babagozindua TV yabo yo mutandao ikurunga SKM TV chikoba gekoro kyemirobelyo yonsi p yo muske Kalonzo Musyoka kere ariganiti kogenda busyo use kurigereria murai Raila Amolo Odinga nabwate yae nande nara yanganyire ekurunga Azimio TV bono Kalonzo Musyoka nere nabegeta amariganio nabo igo no rigeretie kiama kya UDA ngikilikendete gokorekana usabusana maboko na karugungo bekira maiso gaigaze gazeti ya The Star bagatebanga usabusana kulikwa omuske Raila Amolo Odinga linyagosira boni gana Ruto nigo kwamba korekana gotie bibao na bono iga William Ruto wetereke baikyo osoira se chinsemo chiri chiegenire koba echia Raila Amolo Odinga na konyara kobaga konyoro bunyamazi na kili bagatebanga bono nkororekanire nga chinseme chyo ngana neroro chinara ibekereire kando tingogendera busyo kuna gukwana mange babateba ngukwana mange wasali tosalia nande tarika asensemo yechikatuni mwanchito mulgeria nabogwe somera sobwagare yasibona bagatebanga abakoriye mirimo kurwase wizara yobocheno abakurwanga health workers nigo bono kurwase kyombekeria yekurwanga group of fund program wikiraboniga bataranyora chibese cyabo asemetienyi
na kianda asibagotebanga negento kirira magima abako bakongo nonye nokonyole ndagira bakubika muno mwanjito morigeria chingaki abanyagitari kurwa chinyagitari abaro mugiro nigo bono roche nabatibanya gwakanwa igento kirira bango babo gusieka chiabisi nabego chinyagitari nabukunyara kugwesomera sobwagare ase gazeti ya The Nation page ya 12 nabego litkolia lera ase gazeti ribotamengo gotebya ekoro kwanga powering ase gokwanira obo chenu nochegage gokwanira obo chenu mwanjito morigeria nabo gobna tukurinda emibiri yito ine gazeti iri ya kabiri ngo cyana gotebinga ndobwatete The Nation ya kabiri na iri nabo kunyana kugwesomera kingo genda sirende ekatuni yane tumetiko Innocent kenenkero tigaliti tintigaliti ngo ganyete se katuni page yo mwelio tingo soma mwanjito morigeria se katuni tingo soma ebwata mangane chiko sori tingo soma vera turi gosoma gosori ya tingo soma na kwanete goro ngadi miti abantu banga kirete chisimi abange sana kabugata chionsi kabakwani kwanchiranite sawa mwanjito morigeria botame togotebanga asiye kubali kushindwa si mshindani wanchiranire chena anchiranete ande babegete maiga bona jetima tivirengera byabo bunabire nindo chegaiga katuni yawe yabekirwe mbeo yabekirwe egotebanga tosi igaiga ngaya bale baminte bibule bibogoiria abantu babegete mask abali ndia abo nindo chengo murandi nale ne kanisa igari otaya kanisa ime oh my goodness amagwaya lende tabama abande babogoleti chibunduki umurai narabo na ando ise koligerio muinjilist nero lire enyimba murai nara nero chire chikobekerwe gente ekoro kwegutu ase kanisa yani nga a crown bono no ale kanisa agaiga nere bono lende naboroche ngakiere kebule kibagateba ngokebogoleti banyanyimbo oyobekira maiso nindoche IG Kanja na boigo uyo kurukunga omu waziri bw'oburindi bwaime Kipchumba Murkomen Kipchumba Murkomen na IG Kanja batatebye kubwatekana ne katunie ningo ochietaga chikokorobo sagani ase kanisa ya watimu egari yabanyanyimbo njarengo tigana nje ndarabe kirwe yana nye ndi mangana kuruororo bekere katunie rese ese gazeti ya The Standard wancho muligereri tete tuligereria igere page 12 anamono ntagete kotebinga nero ne kabwata mangana abu ibade chikatunist today chikatunist chibwe kaine aiga na barwendo bago kwana na keki litanga ni bate abangaliria bale gate banga jeshi la mzee bono iga ngabaonchukana nete political goons lirie kera chingagi chiama ega chiarenge iyo yari kurunga jeshi la mzee waniga yaonchukane bakurukunga goons nebibago via siasa mwanchu muligeli naboko nyara kaba naye go interpret yo totebinga katuni eyo ngakikwayarora Diana chetre chitaika 12 ase mambia bono murobelio tubwate ne soko bwa kiringe tuguruku mogeni ito nara rero kiamangerege kurunga Kenya National Congress kebungu ngeroro kwana kuigora kwana kwanda bugo igore otabwate kebungu ya ngakirindo kuigora rero ryo nyagwa Vegas ngaki nandora igoro tagoro bekege bulize rero ntutete komanyanga ngakikia makenda mo Secretary General Ben Gisore no ara se studio ase mambia bono ntojibeto gukwa na siasa chikobwatanirwa ne kiamekio ya Kenya National Congress na ande lia bulindi karoro likurunga Taifa Coalition tunyara ko batokoro bwa mubugo chabwe byama ntate gukwa ne bintu bibere manye gukorera kurwa sensemo yito ya magazeti gentege tanga ningelinga ekiombe ya kiare ya tebire bono ngo chikoba kere gugania ebango kurwa sichi nyumba kirimo ko genda twarara cyoboraro buri bwa matuka masini chikoro kuchi Airbnb uchikoba bali bakurigie banko ekobe kuchi ase chinyumba ekyo egare ya kanwe gore ndonye konye goko genda kwarara Airbnb chisiringi chiri 2500 irenga chikorare ruru Diana chibyengi nzaki ndabo zaki bodorara ogedete kurwa majiko kurwa zeze mende tingo na gukwana bagate banga nikobone bange chikobage comment alafu tumanye gochi cha igento kende
serikali bono iga etaitekinie igente ikuru kwe bango yae kuri ndo mwaelio tukurwe mbeo mu director itatu bekire clip kia tatu mwabo Kelvin Kiptum matuka mange twarorira abana kera abayibuli basirire batigaire boka basumbukira matuka mange konyora bakogenda abande bachikolera nowe naso ubuina bwa abayibuli babo bono Kelvin Kiptum no munyorete ni munyorete gari ngomo minyoki yes egiata sana serikali ikamwaga ikagacha sobo mochie kagachira umuswati yo mutakanwa n'abayibuli baye nyumba mugano obo n'urengase kigazeti nonya nese kinyumba cy'uburali ngakibati gitu naro cyenyumba mu y'uburali yekoreto mugano obo kibese ngire kikali kubwatani ngo nabari bakora kunga sponsors barengororo n'ebinte binge sana bono mutakanwa n'abayibuli bali bayibuli to mwana tuabwate Kelvin Kiptum tuabwate lindo mjadala Friday geto inyorega yo mjadala unabo ringe similar nabo ringe wekainoyo gendo twali kuligere linge linganga kya bayibuli bagotigara ekera abana basomire gose banyorire kiliye kurukunga amaseseni banyorire bintu asobugima akibachikwa bagotwara ubwa matena bayibuli babo taliyere bweka umona chibi na majanja nasirete inka yabo ni chibese bagendete kurwanira barabu ertabwate murugi muswati umwabo na muri umwabo nigo bafrize TV ganja bese nkirasoka ono Kelvin Kiptum tato umwabo nigarorekanete kumuragirelia muswati umutakano yagoteba nere takumuganira matukaba manga sensei kubwate kana kiliya goteba nga nigasaganete nibo yo mwana oye akayeira akagenda akabatiga sobutakoboere wancho muligeri tigo mu director to tigene clip ekyo case Kelvin Kiptum kiarore kantaso mtandao. Mimi ni baba wa Kelvin Kiptum, tumepitia mengi na ni mengi na sioni haya kusema ukweli. Iko mtu amenyanyasa sisi kutoka Keyo, ako kwa serikali na ako na nguvu ya kutosha. Na sijui alienda Rotterdam na Asenet, alikuwa na death certificate. Alafu akajifanya yeye ni msasi wa Kelvin Kiptum. Alienda na death certificate yangu na ya bibi yangu. Amenyanyasa sisi mpaka akatoa hata Asenet akaenda kwa kampuni ya Kolaso. Hata saa hii iko Kolaso, wasungu wakiingia wanamalizana kwa Kolaso. Asenet nabaki kwa Kenya, wasungu naenda. Sisi tumeteswa watoto, sisi tumeteswa wasasi wa Kiptum. Na alienda Rotterdam 2024 mwezi wa 4 na Asenet. Na akarutisha baulizo kutoka juu, kusema iko na watu wake na kukuja kunyanyasa sisi. Na ucheo kwa serikali. Bila lali yeye kwa Asenet hawezi baki. Kama Mungu iko hawezi baki. Nataka tu niulize kwa unyenyekevu, baba wa taifa, tangu kibo ya mtoto yangu karibu saa hii mwaka 2, mwezi wa 2 itakuwa mwaka 2, hatujapata risale kukuba kwake. Ya pili, kari ya mtoto yangu bado iko kwa kaptaka, wacha aose, ameja tebe neno le, wacha aose hiyo gari. Ni nini kilifanyika mpaka gari saa hii mwaka 2 ijawachilia sisi? Na Asenet ndio najua maneno, anachua juu ya hiyo gari na daktari mwingine ambaye niko Borgot. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira sebishe ite gutuka samaga Chohazi na Towers egoroba ya 5 na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba
liagusi onye kubwa tukuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788 666662. Nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asengenchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneri kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia hapo. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wanchobuligari chetre chitaika mirongo ibiri neye moma iga ichinsa ibire semambi ya bono aiga nigeta seni Nensoko TV umurubiri Nensoko bwakire na bono nigo twasoire gesamye kyomo elia semambi ya bono litonyara kwa batogo twale nkwana tunyara kwa batogo kwanera amangana agendere to mwaka uyu o 2026 kwa tebinga mali ganarara busia bantu babeire babwate chi headline gose bali bagukwana mono abarayi bagukwaneka mono abarayi bagurukuji secretary general abana ubago sokyo robot rule ase ebiyama byabo nonyene party leader kera ya kororire na ubago rabeke sentencing na korora nkikilia teba chinga gichinde na ubago teba intutuko bekesei biyama binde byenyorire seme chande menene kero konyori secretary general etatageti kogendo muri ulia ebiyama bitagete kurende uyumbwate semambia bono nigakora ikia magigurunga Kenya National Congress ikebunguo ya chagetigo mwaka bwiri ya mochimikianda na oyomo kiameke nigo ya chagetigo ngakiri Charles Rubia barenge moye ngakeyemo oyo ligetyo burayi bwense Mosike Kenneth Matiba narengese kiamekyo timatinga bono iga ningorororo lakini maito yongo nakabere bune party leader timatiko sinaroro bado lakini ndi no Mosike Benson Gisore asemambia bono ngomwarigani Mr Benson Gisore karibu sana Nensoko TV. Biamano muraria ngake kwabokire twabokire uya naende asante ndoche no manyete siasa konyenka getenga ne chinga sete watata ina manande lakini anyori denga siasa na uya manyete uya kabisa. Okay, Kenzi neke kiamege koro sana. Kenzi ne kiamege koro naende na keke watebanga ikebukuo kia ina kirota kyo buya bwere moto yani akitwa brighter Kenya yeko igora Kenya bwate biche nyengia nande
ebwete possibilities cio kero muntu chionsipi ngaki mogendete Ken Simbiere onganchere nkwani abarigereri baito abanjwa abagusi mwanyagetinge andonsi asemogo motorigereri tukuru mbia mono naendo mwako yega bado no moya tigamba kaniringa happy new year naende kobwa mono tonyare ko roranga inakio mwako 2025 igokonga mwako 2025 gokonga ebintu mbya bebinge ntwasiri abantu na mbono ntosiriti abantu gusi ase bari bari na magombo twabatebiri pole naende ekenene nkeringa woniga intuna barai naende intuna bananchi ebintu mbire byabeire bibe sana asense yaito ebyo bikoko nga political violence igonkuburia barai bonsi pi tochiamo okay ekero twachiramo tukurira amang'ana ayo kiagera Kenya neyemo kende yonsi togokora rero inkebwate effects chigotigara mpaka mambi tigatorachora Kenya tumayote angantu anjete bia mono sana Ben Gisora gataba 2025 yo yarenke nkongu sana musike Ben Gisora mugusi nabarata kumanyanga Ben Gisora akuru Ben Gisora ni garo murikyo munene ugekia magia Kenya National Congress na inde no munyakerogo wobo mu bw'ebyama bokorokunga Taifa Democratic Coalition naende korwabo njero mugusi seitere machoge ya chache mbia mono koigure Benson Gisore no arega igase studio asema mbia bono nabona togenda tuchikoba tugukwana nere siasa ere asikia makia KNC na boigo tuchikoba tukurigereria aso mubuli atebirenga bukurunga Taifa Coalition yo nobo mubwe byama bikare korolekana bikare gotebekana nga Taifa nense byama biense birasobwamo tumanyenga mpia makibiri biroro kalende mugani akira achirega iga mugani lazima toramo igende gorunga James Shabonga itolingana limwamu atatebinga ninki akonyara koba gako libeka sebirengo na korora ligana litolimwamu asemambi abona gotware goteba ngimetere ngaina sobotambe nero ikonyara koba yekoena nagose ebikondo bikonyara koba bikorwa byaruruka byagenda umutoli yonde byira no yonde mwanchumuligereri nilingana litolimwamu lyale nkoronga metere ngaina sobotambe usemetere ngaine nere gosange bikondo metere ngaine nere gosange bikondo Mr. Ben no that's it obuna bwa nenge metere ngaine nere gosange bikondo lakini nere ngana njanya korengana yonsi piune mesa unless kena chire okay lakini renda sokorengana kori omaite meteke gokina igente korwani no mobaso okay muteto yota gete otigare insekiaro gotigara ansokure naende nakyo kiagera buna watabire buya James Shabonga iyo I think igere in line negento nateba okay eringa ekero omaete abakenya baitu nabo ibikondo okay nabana siasa go emerengo ya siasa nemete egento ngeringana ki emeteye gankorenganere erinde enyare korenta chiba omaite kare meteria rengaine igegotira gechongorora getekena kikusi na ene ba okurusi gokonye bao igeko ba very straight etagotware bikongo igongo nyara turi gokora according to me timanya buna kwaye interpretation ya ngonyara turi kokora igente kyotorengane kyatorengaine tugukiniramo nubuya bugojamboringa bikongo mbirikoba etogo chongororoka twanyora umubazo twensi nande twanyange faida yache okay uya sana watebire igo ngayo musiko yonga berete baide amatuka umusiko yongo nere party leader ya Kenya National Congress naende umusiko yongo nere patron ya Taifa Democratic Coalition Taifa Democratic Coalition igento ngeringa umusiko yongo no muntu wesigeta na maite chingaki nebiro umaite nkoigwe nga chingaki nchire nebiro mbire na maite ndiri siasere na maite ndiri yakwenda ase biasara byaye igo musiko yongo boniga igagenderete gukora siasa eriye kiama na korenta bagusiamo ngora bireriogi na ndagendete
korosie nibo yaya maitengana ki ense neganeti abantu bakoreta ki bari mubuko kera maitena nyabuna rero na ne vijana bibatanga umusacha ne wallet igongonya korosie ari saro yaye uya kyabuna ono toka genda to the general elections as a party leader ntoganeti tibesa nechibesa ejikia umaite siasa yarera ase yekire tuiko chikonya candidates inganchi bono nabaire ticket monyoka akitoba chora mondo woni gumosko yonga agenda te korosie besa na indeka na bongo kwano otol authoritatively inga umosko yongo twiwananire woni go bekire chibesa kando echiago chi o support candidates lakini umosko yongo with these principles igatebetega iga inke narigeti obugabana bwagusi nekenge korigeti obugabana bwagusi n'ubwanchani bwanye guchia saba gusi aganeti kuboro kinga na kyobora ibokoba eke unyorekera arengo mujumbo bogirango igateti abagirango nga monge chitamubere imboro kibuna magendera gocha amaite bogirango nya gwata na ne centimeter yerano before yongo lakini ekero yonga achete iproti irami entangani naenda akabeka umusingi bwechipara umaite bintu mbire biko base serikali une biko barero abange to kuganga ndero byachaka lakini igo byachagete kare unabona kuruse to machoge kirami ekiga kiro njiri umusiko gari agoreteke aretete kirami kiri bonjari njiri umuske mash to the late ole bonsi the late barente opore ne kirami kyabo girango ikena kyo oyonga akwete nende keraika 10 years akabate binaisanikire so oyongo igatebete ngere gaganeti gokonya bagusi ekerobanga akabatenga kamwangire inugendera igo oyongo tigire tago chikoborisia ige minjete aya taikwe minja principles tari okwe umuntu okwe minja by the way no yotabu ati principles onyendirie minjete angatabigeti angataiko rigichibesa aguchi go support ria abona wasoire watabirenga kuligiale ni bachi go support abarwaniriri baroro mubwato mwe msibona we're the minority in Kisii County Assembly actually aba MCA tobugata ikomi yebono naenda ase County Assembly ya Kisii taifa nerere the minority coalition eje kora unomo sikombachi une minority leader almost ketirisa une whip wono wa soirie se coalition na nabona atagitego kwarate bire tu amanyiro yongo no ari gumwanchu muligeli koigurenga no ari nagendete kurubirie kiamarorenga kiekogenda bucio kegendere bucio rende koranga kianyara ko bagekogenda bucio nande buna nagotebye ni kiama gia chagete umwaka wiri we muchimi kianda merongo kianda noyomo 1991 na gwikira boni gakira samaboka abo oyongo na Mr Benson Gisore ekera samoko yabananchi by the way Ken omanyete ebintu mbire ebyamambire byabantu nebyamambire byabananchi Ken si nigo kire kiama kyabananchi lakini rende abana abateneneri yani into etore chintenenera watabire kire chintenenera totebyango ninyi wete taifa coalition neroro taifa in Kenya etubwate coalition isatu tugatwara Azimio la umoja one Kenya coalition tugatwara kitoko kigenda Kenya Kwanza tugatwara Kenya Kwanza na taifa coalition nero watu na taifa democratic coalition ichona jesa tuchioka mondo tako ngaina ngaya kanene lakini ase kulingana na Political Parties Act inabogotwara a coalition before motarachi obochori gose motwara coalition after obochori woni yega ya taifa igo yarenge after obochori naende wona kana otengo mosiko yonge genta genda gukora no kubeka abagusiamo taifa origeri asebya mabiri bire registered yororo ebya chagete ne bya mabyagusi Kenya National Congress PDP na Kenya Social Congress tugajoin una PPOK ikigekora uno mosike misati ama na Republican Liberty Party inja igete last year tarehe 20 mutinyo kabere ari umuchibu Moscow Yongo the party leader tukarangiria barayi bonse bagusi from
sectors abarimu abaremi abanyagitari youths kiroyomo abantu mbache to abajumbe mpaka council of elders no muntu uraite council of elders go chorone chairman umugako yega matundura no barenge ase badekelete nga taifa na erego chikoba etochi yagusi kiagera abagusi twarwanire sana ego ikatare 26 omusike kioni bono na nerorenge secretary general kana ro chemba motire tie kerogo timatu se akabomo konyi bumurai w'icyama kya Jubilee bumurai akaraye byama 26 kurugo mulima naende bagaja to the same place bagaja batabanga nintu moto siekera kya batemire obomombure batemire sana korosi bwasinyire onganchere ntenga bwasinyekera rendo nya batemire bachagete before elections waikire bona ende ngo jitora elections chinde onyore mburacha igobwasinyire obomo Jubilee atete korosi borobyo bwasti obomombure endonge wako nga Haki Coalition ne idea go se bono etana ba registered is an idea but what I was saying ebyama biroro 26 no onde nande no muri Haki Coalition no inkabata ekeoje getetare 26 bagacha bomosko yongo na baro bakabeka okuganiko abo join taifa ingina goteberi ayo kotenga igo twachagete kubeka abagusiamo lakini una tore twagendereire boniga ntubwata bange we in the process of formalizing other parties to join lakini una siasa ikonya gocha una bogo kiboko ira mbare batagete gocha bakogenda kiagera abande mbamanyerere tibu yanganga ibare lakini rende so now I can tell you now we have grown neyibono na erega asio mosike oyongo watebire mukorosio mwarostio mugonga Taifa Democratic Coalition yes kirenga ngeli mokorete bya mabire bya gusiasa bwamo ngimotako bunire bya meke morosie kemo Edineri bodi ya and na rigo lakini tiganko bodi are we shrinking democracy or are we expanding democracy nayo bwenete kolira no ekero bata atubune that's thinking yabantu abange bakorengera ngaki onye mutagete mwachakira go subscribe to the same ideals tuise koligerelia at first bune nsemo ya Mount Kenya yabwatekia mayikuru gutiene kero uru akogenda kuligyo burayi bwense bagakore coalition na URP yarenge kurwa sesemo ya Rift Valley bachire bosio bayikire bosia barorire yaya tibwenere ti TNA boro na URP bo tigaturagenda ni history ya Jubilee sinini batebire yaya ntulikogenda igatiga tutware kiame kemo gekuru kwanga Jubilee Party the same thing ne kiama ki ODM mura PDP mura Kenya Social Congress mura Kenya National Congress yes ebine byama bitatu birasobo mu bwa Taifa Democratic Coalition tomente People's Progressive Party of Kenya kia umuskemisati moikaransete at play abaraya bose UPA okay na UPA moikaransete at one point motebega giti gabono rende tobe kiamekemo motebe ibindi nabo tugusika buna bono twara ekiama kia umuske Musalia Mudavadi amani nkia siegetu mulikibwe byamaja gateba ne na chiria rwegwe se kigambero nga igokia siegetu kitabwati tirichiko mogende kamo gose how do you see ekena ngota ingana ki ebyama imbirororo bire byabantu ne byama imbirororo bire byabanyene okay by the way ebyama ebyonse unatwa kwa na UPA KNC PDP twaikaransi tadirimo endo ikaranzira amatuka amange na ine na otabi unatwange umusiko yongo pako musike nyari bono arenge so umusike kibagende no arenge umusike manduko no arenge kyango ino arenge I can tell you omonge na the former women rep Arischai so unatwa ikaransi tegendo kiare neke tuise kubuna ebyamebi igotogo shrink democracy inyorega lero Kenya igotobwate ebyama twekire 92 okay iga bu aigo muri masa wateba ebabwate ebyama saidi ya 30 igomba embakoretiki imbabunetiki okay gosengi ko eresenga ninki toko mini asoba gotebangana ki nga we are shrinking democracy maybe ekona kyo abantu babwenete ko understand igo konyoranga tuise kubuna ebyama ebi byonse pi tojibone ekyama iko kunga Taifa
Democratic Coalition Party e candidate ire ngora orabeke na yemo umaite asekerugo nke yo party kubeka bantu babere na yemo taribo igo ebiroge biga opponents abagusi ababandi batanyora taifa wika baminyoke gochi ebyama bya isiko taribo ekero bachire igo ngatwancheire intugusi nande bunatonarete ingonde bwensi gagochoga sororo lakini akero tubwate byame binane tokogote bingayonya koroche amadiri ya Ken study amaya genda PDP onya PDP taigo koke genda Kenya Social Congress onya Kenya Social taigo koke genda UPM. At the end of the day igo konyanga abagusi bari bachire nyomba umuntu metoko chiwasoro ningo no mugusi nekero mugusi oya chori rubuna bono toriga okonyeke otore minority coalition igo ingeri ne coalition yanka na indi ni ntutu maitenge inge tokoraki inge abantu baito bakati baganeti onyori byame bibionzi bitachete PDP kanya ibirogo byaya bitano KNC kanyore byaya 10 Kenya Social kanyora bitano anga UDA anga nerere minority coalition. Are you seeing igonga ekerere minority coalition eminete ngoyunero kogorore egabana boniga oroche UDA na ODM go bakorereke igo bareamo UDA go kebwate mesingi yaye tho byama byonsi ebire national kini UDA ekebwate mesingi yaye arari bosigisi ayute ringo umusigisi na inyoreto mugusi gose onye no DM sifuna na inyoreto mugusi lakini akero musikomba achiarari ekero musiko mingo magarare gari ekero yongare gari egento bakotanga it does not matter inki ababandi bakokora aigaronka tigatora ki turabwato para abantu baito banyore haki yabo ekena ketotenga that's how we expand democracy asoka oko abantu baito engabuna ono dige nene ndagira rere ko bebufe wechorera ekera watebire mwabekire bufe mesa igoro abantu bechorera kiri batagete wantebie se county ya Kisii ni mure minority ase county ya Nyamira actually majority bono UPA yubade korareki ere sister party enu ere sister party so you can see na obu yabado yani egendo ngeringana ke aya joro ndebwenzi gaijo obu mugusi kwararire eyu eminitinga ingwa kaigure ntu agatayire ngabaye Kenya nintu gotota ngabaye Kisii yani ekora kende gionzi gaijagiti gareki geti obu yabutigara watebire baye Kisii by Kisii by Nyamira by Kisii yani umugusi by Gusi aya tuachakira bwantebiri ese county ya Kisii bune minority side yakogera boni gabuna narigerie se gazeti narora abajumbe ngogenda bali retreat na Ivasha batete kurigeria kibayo chiko babago oversight eserikali ngikeli murago kebunogo mu bwa coalition ya taifa asaba MCA baino bakorire ku audit county ya Kisii na Nyamira buna muri majority na arogo koikirania miroberi elia mugo subscribe ne ideals ya coalition. By the way, I'm very proud. I'm very proud that we are the minority coalition in Kisii. Maybe ntoto akorire gendo rigererie asaba anto wako credit boni gasaba aba MCA aba MCA anto bagota wanga MCA mbaro babata substance nkuru taifa for the first time as a assembly a bill in Kisii county yakorereke yaitetu ogenda boni godigererie gento mu governor na ndengo sabo mu governor Simbarati asaini a bill nero ya agenda ebintu mbire gari bibweneta bono birata governor's desk abweneta koraki osaini and those are coming because a coalition yaito okoberenga ne yagusi barigirete ibintu bigo kikokonya umugusi batakanete kuburinga inki abantu bari waise kuke umayete merenge yende gokorigeringa ninke president etageta togenda umucanga umayito barigirete abe bare kirari goyeta abantu batagoseri underground abantu batanga togenda ebintu ngereke bakonya ko 64 shillings lakini origereri ase taifa igo bakete bakorosi chibil echo chikoreta ki chira the governor's desk
And I will challenge you, Kera, this is, I've made this, it's not an allegation. I've stated it, and you can also research, and you can call. And next time, you can challenge me. Okay. Toko genda busio. The minority, I believe, of course, na umogo support the government to kelime kere kolekte biya. Talikiri gento moko amirili. Lakini ese county ya Kisii effectively abagaba na baroro, gosumu gaba na ororo mubekire into task une coalition aba MCA ba inombaranda instructions gose baba goire bachiri muina. No. Aba MCA by the way, ekero opposition does not mean opposite you are oversighting. Yani ayano korigerering ebintu mbya bigokoreka. Igone ekero bigokoreka buya taringa igogo ekero opinge ekego koreka buya eyo minute nga otagete koreka ne bobe. But governor Ogusi, we have put him to task in many instances. The only unfortunate thing, siasa nere bunere omanyeta indire go ikawata binde watikira nyasai. Okay. Okay? Kiagera igokorwana mpaka asande wata nga bona twakoreki twagotigire nyasai. Ne bado moibori ngoikoro mwana otanga tubona twakoreki twagotigire nyasai. Igase birito konyara gokora into twakorire. Chi omubaroba kete. Yeah? Obaroba kete. Omubaro no keta yake kiagara rento jina kyatari into majority na kyagwa atore minority ngaigo bari bande makarera kimbaro na ende county ya Nyamira nero rende mubwate majority World Bank of course ne bintu twasomire se gazeti kiba senchire kigo kwanirworo mwamekire statement wetera no nyene party ya UPA gekora ne sister party ine bono manyata ento bwate gento geko ku channels omugavana Nyamira no yo UP na ere party leader yake ya UPA. Okay, na ende kero muri coalition terminating anko buna muri chimbebe ingosika muri omayete koba buya gweka musike chimbebe umumuro mine kerare mwaye onye gwotagete ndugu yangu moi wana aenda konya kogora mokaye lakini rende kera yo ego jikogera mwetane, but we have made a statement. Okay, and inquiry kinigento giachire mpaka it has gone way up to the I mean it's in public domain na ende tigankobori umugaba no Nyamira ngarenga face impeachment. Of course Nelia Kabire, is that oversight or not? Of course neroro, but they take attributed purely no omanyete aye ekanana nkeringa nake ese no yerokeke moni nesese. Okay. Taribo ina ende bintu mbere toikonya taringa buna bono in Kisii. I can tell you buna bono in Kisii there's so many things that we are doing. Tari tugote na a rooftop tuatanga sangana because nechinda mna chocho ndikoti inchiro buna bono nagota ibinaenda na piri tu mugaba no Kisii asaini chibiri chikotake echiroro. Are you seeing what we do? No gotema go push. Okay. Okay. Yeah. Na enda una togo push omaetekera omoko yage mpaka soko ko gwikera. Lakini bono ekera bya ikirigo. What is the way forward? Now, the way forward neji. Na kige kogera una nagotebi tuamanyirenga there is no political success without financial success. Kiabantu baitu no renta candidates yaba we recruit very good candidates. Lakini mbaganete antu baitu na baronga mbaganete yabasa. That's why some of our leaders no yongo batebirenga banyana yabasa tikatokoreki bono tikatorigi candidates yababa ya toje tubae bakambeni toire majority tokoira majority. You see, we will set the agenda. Okay. Boniga someone sets the agenda, tuamanya goruo tuacha kodigere ringa abu wakodire buya abu wakodire lakini agenda tiriye yaito. Okay. Mutete museti agenda na nde umna gwatebire mwanchu muligeri no tolega na Ben Gisole garu mulikibwe kiama kia Kensi ikiama gia Kensi na boygo ni gatebire garu munyakirugo bwabo mubuli bokurunga Taifa Coalition Democratic Alliance ubono bo mubwe byama biribirase orogongo rwa Gusii egati abatebire ni kiama kiabo gia Kensi ekuragwa n'umusike oyongo nabo igikiama gia Kenya Social Congress ni kiama kiliye kurukunga PDP nabo igo ikiama kiliye kurunga People's Progressive Party nabo igo mwanchu muligeli ni kiama kilikia UP ekuragwa n'umugaba nabwe county ya Nyamira
omoske Amos Nyalibo igomba gendete gukwanira ng'aki bakonyara kwa bago chasobwamo turukiboniga chianga chiabekiro mwatebire mogendete na kurigereria use kurigereria stage bonigere se siasa yense ya Kenya turucho ODM nebwate chinsemo ibire chigendete kumusanana UDN gendete go solidify bali batamire kwa nyukuru wese gesera bachakire koirana twaroche gathoni wa muchomba babo koimbori bali konya basokire nande bakoreki bairanire gusi bono iga tubwate kiama gikuru ku ODM tubwate kiama gikuru ku Jubilee tubwate ne biyama binde nonya waipanere gusi Wiper Patriotic Front inubono buna KNC nobo mu bweino bwa Taifa Coalition ngai mutenene Taifa gotote na Taifa because etwate bangimete erengaine nerego ego sabwe bikondo so igo we are nintu no otora semete yu Taifa no mote Azimio no mote na Kenya Kwanza no motonde but I can tell you ebiyama buna bono what everywhere ODM and I'm on record elsewhere okay abantu bayengo ODM wase bari ODM na seki bari ODM abantu bayengo ODM tari okoba yekia okoba ya Raila okay and we knew and ODM ndo matenge go kuna Raila ise go ODM tirakwa Mr Ben toroche gusi umugabana nabere tata chinguru chinyoro tiganko bodi umugabana ugusi asa maskani onse na ndo umongwana umuya atebe tenga nero beko buru okay agetiga akabeko buru you think that kogenda into that if action yeri diri barenge gusi ngaisifuna arenge of course tarengo lakini be it that umo secretary general na bira tokibwiyongo iri kuruwororo no lakini torocho ODM ge koira na ge kweri brand page kurunga tuko ground I will refer you to the Political Parties Act. Political Parties Act. Edio act ya parliament. Dichi koribekire sei ni president ya Kenya. Na dio riko govern ebyama byonsi pi. Bya kisiasa. Right from registration mpaka deregistration. Okay? Act erige ko recognize yekeruga yakamo. Yekoro kunga secretary general. Of course, yes. As the custodian and the spokesman, wekiam. Igo ekeruroje spokesman yeta iyo. Okay? Ebibinde mugukwana, ebibinde mugukwana. Ineri mugo kanga na Afro cinema. Lakini igere libona iga asekia magiodium tali tangani namba ibere no namba ibere urigererie gento no nyembara uboka bagukwana inkeringa igendo bakorera nga no muchiyo Raila you know ondete yotango abana ba Raila basokire mu muromo abo basokire mbura igo bayimugeto omanyete structure sinchiro no bwate party leader kwa manyo cha deputy deputy chironga in case ya party leader teyo a deputy correct STP I don't think injenari gereri byama byonse 92 inanya korora ase a constitution ye kiama bono kora atige Political Parties Act a constitution ye kiano ase bwatenga acting party leader na ende mwama go charoka mwatenga ono yo mumuromo abo o enyaroka ya manya go chatenga tata igakwa mwamanye go totiga isigo so are we talking of kiama because we should learn to separate personality ne kiama keri kiama is ideological na kana watenga bante bari bayengo ODM ko barengo ko bayango ya Raila tigadara kubuli watebire ideological na kiregento bune kigegocha batie vacuum bono ODM ero yabwate vacuum maiga ya makweli yomoske Raila Amolo Odinga ngoli gibarenge party leader asiboniga na bontamanye inkyo standing order cyabo kigoteba ninchira bago transact yakara batayete ko gwatebire go gwateli chikoliriri ubulikyo mulike byama tutete toswa sana aso umwate kadoba because ngocha tulitwara ji secretary general bababu na mwamba na lengoro na arusitibu Magrere Langati na lengo na arusitibu so perhaps nabona ndanyoro ODM nere sabali yokurusi sifuna wose yokuligenchira bago solidify but bono liswali lya nelire iga Mr. Misati I mean Mr. Gisore
gusibono iga ase toiri karansete ODM neroro of course igwa declare watebire nga maiga yogosira ku musikira ila Molo Odinga aitoiro chira kineroro twaroche ebyama byonse 92 mbiro week biare nkoro Jubilee nebwa taboni ga umuske Matiang'i bunde deputy party leader na ndi twaroche umuske kemosinera ga gochorbu no mo chairman inwe buna Taifa Democratic Coalition where are you ikara abantu bagurutogomera Intuna Taifa naende by the way I want to be very categorical Intuna Taifa etotenga by gusi na no muske Matiang'i tumeranire and we have always etotebanga this time round okay igo tukanite to support umugusi ibibinde naba yaba bande wonzi naba ya lakini nintugenze yanchirenga umugusi isanire abuno Wataifa koretaki noire abagusimba bere baro umugako yo magatotebiga erie kero twabwate ekongamano y'abantu bachete yo tare 20 ya February katotenga ekero ubwate chitwoni bere chirengaine okay otware chitwoni bere chikoke chirengaine cheisire koragora nabigo ikamarogoba lirichi ni oroche chacha wate banga igonko nyenye yemo wacha kwanga che yemo nga eye bwate gosana magura mamwamu nyenye watige yemo okay ekero kwanyenyire yega yemo watigireria yai kamambi yaragora lakini kwanyora kugwika saa 3 ya botuko kwanyaitwa ni yuna yangire koragora mano matake etwa ni koragora saa 3 ngia korera yakonyenyo na re konyenyo muje ito tikati tabwete etwa okay into what we have said by the way and I'm being very honest boniga omusike maraga na rororo they might do sana agenda takoboro because sikuizi injene kwanera sikuizi nanya kumuigwa sikuizi nanya kumuigwa na murocheli abana bakwira ne skuru na kwanerete igoro yo botutukanu bw'ekibese buna abana bakwira ne skuru ngakibaboneta konyora kisebi naro okay igo njenda mwiweta omusike maraga onya karororo netwoni hari omusike Matiang'i ntoroche na roro kerere rero ndi nera ikaransete ata totange kumuigu lakini rero ngomuigu tore na roro are you seeing imbare banjete Matiang'i imbare banjete maraga imbabu ondao bata yo bwate bakong lakini umugusi are you seeing tari intwe abarai togocha gokoraki gotebya abantu nganja nyarebe eyu igirabe gofosi abantu umugusi igiround ekero gotegerera umugusi gwekango tebare nga oyo totagete ningo Matiang'i tariwo n'umugusi onyo chorire Matiang'i intwe kubakani ngatika what we do noko ba enable Matiang'i ningo no mugusi no mwana ugusi and when we buy Matiang'i we are buying usi abuno tokobera asumugusi akokoraki agototebi togende watabire abasumugusi akabatemogenda nande wateba ng'ikiamane ky'abantu partners by nombale se Taifa Democratic Coalition tinta tiko single out intaraba very sure lakini mbara orora nyori mbu yawe yasokire kurwa somusike Matiang'i bachire the other way out well umanyata boni ora we ngambaro turachakira oro of course I'm very much aware ngamba kiake boni gase tole mbara bia bara by the way no I got you don't mention kiagera umuntu nabago taiwanga kwa mungajire ningi umaito umuntu tayo we defend lakini baroro mwaro lichimbu chiabo chikuma chikorekana choroso naenda abande mbaye bakobekere umayete gendo kere egekongu unabono ngoranda abantu bago taiwanga mosiko yongo gosena by the way oyonga as no I will tell you okay as mosiko yongo I had a meeting there Eke twenkume umuske Matiang'i Matiang'i akanyoro tacha umusiko yongo buno mwana biashara he had his partners from Uingereza akanta bitayo umuske Matiang'i acha tonyo China and to hold a press conference tebya babusinga to support okay
lakini area ako korego and I didn't tell anybody igonte betu matiange omanyane, and for sure there are other things that go on. Are you seeing? Lakini ngo ikonyora kero omakonya tanga ngoyongo na rogo pinga matiange okuminga, you know, ebintu biri porocho na eroni rase asisiasa. So na kero tenga na abandu muntu rateme goteba na bokonya watebe iro muntu ebe porocho. So igona aru example of what I have evidence. Kwarode lakini libodi ria ngenga imbari bako koraki barisiko nambe yemo right now kero yomo umaite boni kanto ratwara candidate oni getu bwata abantu be express interest. Okay, what they have done is to express interest. Orige ino ane ngaseti matiangi nari United Opposition taribo oroche ngaseti ko tango montore projected ko jikobe candidate ya United Opposition ningo Kalonzo. So we don't make our currency kiwa koraki. Kurua se taifa. Umuntu totometa se timu ya matiangi. Uyure coordinator ya taifa. Igakuru kumoziko Mingo Magara. Okay. So Omingo is not there, Omingo. Omingo is there representing Taifa Democratic Coalition. Okay. Mwamutumire na PDP ya bwato kubwata na Sobochori bwakorekana bakairekira gukenya Siongo. Mwatebire agendora aba represent partners ya baino baratoke ba chimbuchi abantu tali kubakwana marieta batatageti kobera naino mbali go drill wenyamasi wenu. No. You know it, Omaita, we'll go topic by Unabaona Nyansiongo. Okay? Nyansiongo, Ken Stebegeti, candidate. Okay? Kenya Social Stebegeti, candidate. Okay? Aseki, Ketu Atebetenga, Mugusu, by the way, we talk to Gatanga, we almost go Mingo. Tikatobeke, Mugusu. Mugusu akagendo, and we took a campaign with a coalition. So that was our win. Okay? And ukubono naenda na kukoiwana ko bono go koraki go grow the coalition. Okay? So igo injetinda atakenda asigi ajeto datebenga ondogo sire to a point to datebenga na ki ingoja na wenete disciplinary action. Because until ekeotu anyodire candidates. Noroje buna bono ngoja goikere ke oto tango moskema tianyo so irete. Tadibo. Bona reto kuboringa a candidate I don't know. No. Okay. If you step out, then now we can say I got away kokoreki we koira no para. Okay. Are you getting? Lakini wani gekerenga you are expressing interest. Ora agenda rende onyo romo schema tiangnero negotiate na negotiate ochire gose no running mate. Okay? Kiagere ariasare nabako ba a presidential candidate. Nabako be running mate. Nabago said rabe go sene speaker was inkororore buna ebintu biko tojuna wetangora ko taka speaker tokanyora Uhuru gari Ruto chire obeire running mate. So those are negotiations, and until to get a concrete decision we are not able to talk on projections. Okay, mwancho muligeli no igwete no Mosike Benson gisore ule se studio se mambia bono togendete gukwana nere igoro ya siasa kubwatanirwa na obo mubuli boguru nga Taifa Coalition, Taifa Democratic Coalition na nemono na rumulikio manebwe kiama kia KNC, Kenya National Congress togendete gukwana nere tokoira na nere ngo mubuli tole siasa ya 6 piece nere bosia aki baro bere tiko chikoranga mugusi kara agenda 6 piece ba letri alternative gosera chiko bage kubabusa nande batigale ko bachi minority aigana Soko TV na buko tomekerengera likiaga sinamba ite studio 0788666663 nande boy gona boko genda senseme ya SMS senambe yoto tumira ogenda senseme ya WhatsApp to mujumbe bali muri senseme yo mtandao Facebook na YouTube na buko nyara kuba ko tutumira kerengera likiaga semambia bono tete to sio melia sejiduka tokoirana ko boli tolenga 6 piece kera chiche omwaka bwechiriwere 2025 ngai Taifa Democratic Coalition yeratoke nerera leta 6 piece gosine bya mabiri bindi.
Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mugire bwa Nsoko TV Getasengi Nsoko TV ni bwatira senge njao kokoletera amang'ana amaya ayata bwati gwanchero ko rwonsi kurime ya gusina isiko ya gusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari ya Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ya Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amagiye ko ritukire Jumatatu bakari tukire Jumapili Jeni Gongoro Perpetual Machine na Nyura Netrobin ya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Obutindi no busumbase mate. Murigeli twiranire nande chitaika isano na ibire chia etire maiga echi nsaisatu chia bono bambia na nigo tole no muriki bwe kiama kia KNC nabo igo garu munyakirugo bwabo mu buri bwa Taifa Democratic Coalition nabo gutwakire simi gochase studio sachinira bora tware liboli na bera abe no murwanire liore no tagete komanya bintu ibire bitatu igoro ya coalition yeye bonekera tole no secretary general kwegure nere kusema gaiga kubwatekana na machiko alia akora ebyama wa secretary general nense menene sana batebanga nigesigisa kiligie kona anya tayo yolikia mangi bwati communication nedi chikori wata okay ngaki process ile by the yogo ma secretary general office is secretary general is an office like the other offices what you do on your house into bwate gendo ko nga disciplinary process a ukere party ebwata in their constitution so akorangerigu to the disciplinary committee ataibe wa magoso na rali na magoso na umeta magoso na any member na be launch a complaint and then the secretary general nere na bago taibigu na una bono toteba in case of Kenya National Congress okay ntobwat NEC okay NEC yiga na be korangeria secretary general emotaibi amagoso na aya achitete okay okay
igendo keto ko kanga internal dispute resolution mechanisms IDRMs akichitetea wako nyawata satisfactory bunachitetea bamateria ya bono koraki suka kando kwa bamateria suka kando une resolution okay bamanye a deputy yaye will take over ekero ya take over ngo chitretwa twara umaite party ende onse ntobwate ende ko nga NDC National Delegates Conference is the kere kyamane kyabanyene abanyene abo bari members bache baratify naende bakora obochori bari place a secretary general watabire ne process ya NDC nerera mu Rusio kuri abisi nande bina watabire nge claim na ba member ko launch gose abarayi bari barobisi batebe nga ntoro chinga chinyendo chia enchiri ndonge banyara kwa bakumurusia seobisi riri twagenda umutimuko nago tebi koso atolese siasa yo kuligeli 6 piece watatebiri chitwani chirebere gusi mo mwaratebire nga na butukoranya nyirabagani wateire bono tukorabwatia turara SSM ya matiangi mwateba enatebaiga oise komeke mistake yokonyenya iriende na bego chakoreki igo bono aja chitige chiragore diri chiaragoire eri koragora saa 3 ya botuko yenyenye watigaire ne yigende kwengocha konya kongacha yatigaire omaite ne etwoni etaiyo chingo kechi gukubya magera igo tiandaragure munyakiro go mogendete kugamba nabara ya bonsi by the way I'm telling you umuske maraga antu akwantenera and then I got heavy and I like to be very candid it has been a while by the way tinda bwati buyamanye siasa yaye gekare loke na kero mona bwate style yaye no muske matiangi na era unachete neto kama type sawa omingo ngoyo koraki so buna bara negotiate muske matiangi ko be candidate okay sisi tuko sisi tuko atatia bono tabeti candidate coalition muina ya tabire muske matiangi kabomo nogelibu ya bunge mogo change mo shift allegiance no we don't shift allegiance na ketu ataberaiga bae kisi dolo chimatiangi twamwire ga national tumo support inside gantu e governor at the end of the day into what governor okay so we'll have a governor yaito totwara abajumbe baito abo baraba gusi tari abantu bagochiko kubugeri with esirimbi from outside of Kisii etokane tianto bakubugeri esirimbi korwe korugusi bono korwabo intwe gento keronkeringa abaiga baitonyo ugochiko atata bojire kobomo nogeri bwebunge okay woni tote bia baraya baitonga genda mukoreki mo support igo ikirugo mutatware candidate lakini mochi kwa bamoko support ni kyobura ibwense umugaba nantu expected kutwara muri county ya Kisii na Nyamira ntotwana naenda actually ntwa tate na no mo schema yangi ntwa matete nga amangana ya iskari tiga inchuga iga taifa nkoje bunazimio yari inchwa ya kabe buno mutene iwe byama byagusi so kaburi korugusi engenjeri nya cha sogeta lakini rende na romanye tikero yo mana bwate mbinu yaye nabwata advisors chiaye okay na ndi tukateba ina shida onye wachire mwina ko deputy which is still okay it's not ngai kwa gumwinari ayenchugocha ototeringa inche presidential candidate omugusine era tokoraki na era to support iyo that is irreducible ekero kuriga lirise birengera byabo moske batiangi ari go chake kyama kiaye kurunsari egari go chikaba in a better position ko bwabuna boni gali Jubilee umuske matiangi it's on record maitena erore ngoma nyane UPA okay ngwaro jana no umuske gavana yaribo gango tanganje mbwaterete igoma nyane uko irana imwe egari ya yakoreki agende nakena otenga kiro yo mona bwata ubumanyi bwaye bono gochiga ari asachete okay and in my own nimbwata my own reservations but one thing I know keringana ke no genda so nyangi yo muntu takogoka kubwo nyangi okay aya celebrate nyangi yeye na umaita senare mugwe kamata igunga bicha mo aka ne bisimie biga kapambe
Intobwa to mochoko ito. Iga tikakuiriria ata. Intobwa abande mpaka no na sama tanga mbari bako haya even monas. Inu tikagoja korera ntobwa tabantu. So ayo mojega bo monyene tiko monyena ko bange. Ekintu nkeringa wajire ko mubwatesi. Mubwatsi ngenjata getokoreki omubwatesi. Igo inwe no ko mubwatesi aseme chandere na motaye highlight tikandara kubunande oko mubwati as a presidency nere presidency mubwat aro mubwata mabolia manene asogotagende asekia makia gusi KNC Kenya Social Congress na PDP litangani ikiamekera umontago chora igethitagania kuri no bunyamasi bororo bunyamasi bw'abantu National Appeal ni chibese Kiabangire kiabwate binte byose kurusi. Manyete ebinte ebyo bunyamasi okoigunga ukiona vielea vimefanya nini? Vimeundwa. Na ende okoigu mugusia gatanga nyabinge koraki mororere muaye. Okay? Ekiama buna boniga UPA. Boniga byame bibionse ngonya bire funding. Okay? So besa was not a problem. Na ende manyete bona tiganko bori. Ekiama buna ekeganga nakyo kekoro kwa UDA. Mbona nakyo kirikia enkoro kunga power. Part of action. Ni dieta dio kabakareki. Ba changeete. Bona mwiko kyokanga nkibwato bunyamasi. Ekiama bante bagocha kubwatikananga ina kyoborai bwakoreki bwagenda na in prospects kichiroro. Okay. Kwa rede. Lakini with this disclaimer una natema. Kero yo mona abwateki. Na abwate ki akorigereri. Na ende ki otote National Appeal. I will say nje uno moriki omoneno Kenya National Congress. Dero iga Kenya National Congress igo to the compliant as to bwata omaite kere kiama atota kerenga at least 24 counties otu arabantu 1,000 registered voters. I will show you it's on record. You can go to RPP. Ken sidere go to bwata 43 out of 47 counties. Igo to bwata the requisite requisite is 24. Elia batebekana mugaitani mukagenda. 43 of 47. Okay. Igonga no genda andons. Uisuko ja Ken si ogenda andons Kenya. Members wa yamba koreki. Igoto go ndenga members wa kubora. Okay. Lito tara ndo muti mukolibo linde dare okuboli nga keroligereti siasa ya 2027. Ngakia ya mekero muskenya chari kuligyo burai bwense. Igatebete monde traba koli mino bachi kompwatesi. Agatangasa agatebeke manyiririkia ne mukemanyete. Agateba abajumbe bonsi ipibago choro mubachore bekaramu. Matiangi bon let's assume osemaraga na United Green Movement ose muske Matiangi nere na Jubilee Party. Na murara na ose tolete murara tiga tora mutigana tete otigire. Okay. Tumaego chichano muske Simbarati no arali na umugabana bwe county ya Nyamira no ari Nyalibo. Aburenda na gutogoroga Big Brothers abandi baba bwatesi. Baraimo kalitu keli mo batebeiga. Ese oyo mobuli ororire nga onyorira abantu. Atebenta ete mo ake 6 piece ngai mo gutigara. 6 piece yerengana. 6 piece kurugoro president yenye ya Jubilee omojumbe noyo Jubilee umugabana noyo Jubilee umMC noyo Jubilee umwomen rep noyo Jubilee. Ekena keke na otengana. No mo senator. Ekena keke na otenga. It will not happen because let me tell you and ask any NMCA in Kisii County today. Once they will tell you nga barori robuya urekera mu bwato burai burenka. Okay. Boni gatwise ko kore mistake. Okay. When president Matiang'i onye kagocha ko Jubilee. You see, number one, Matiang'i is a deputy party leader ya Jubilee. Hopefully mbacha bamoe or party leader. Okay? You see, twese ko chora bajumbe ba Jubilee. Okay? Their control will come from elsewhere, not from Kisii. Okay. Lakini ekero twese ko chora president ya Jubilee. Then you know the president, he is in control, will not go wrong. Okay? That's why we will support Matiang'i for president.
These are the things we will buy Kisii. Okay. Yes. Urogora gusi. Tinda na ukobu. Tiabu nindo che tigandara ligeri. Corridor. Oyo no muchobiri. Biamono Dennis naralire. Nsoko TV igonkorwa ku Nairobi. My engagement to Honorable Matiang'i is that he must go and to the end, and we will succeed to presidency through though in ngumu tutakuwa opposition. We aim higher bro. Agateba ni gatete bagenda busyo wikasengo limwancho mulirili na bora tokino bwate kerengerelyo asemambi abona agateba nga Matiang'i akai ngumu to the last end. A coalition yende ya United Opposition yosinyamo ende ne ya Taifa coalition inu mweka na. By the way, naina bago change ago ikaria ba short change. You see one thing we have done intutu agajeresa iganero ago ikaria nyorenga imari omaeta na bago nyaba begete chinko chimbese. Okay, eko omaeta digereri imari ya coalition ye. Okay, wa Munyoro no are tadibo Kalonzo no are Martha Karua no are odigereri imari no na abantu baro abange n'abagiko n'abagikoyo kona baba ukobekera chinko chimbese eriogire gosoki. Okay. Dise kogosoki bade saiganirega. You see na kana otenga boni guys expression of interest. Okay. Umuzike Matiang'i nabo konyoro chirenga yaya inche abantu abaiga bambekere chinko chimbese etogote banga tikatokoreki togende mutu lakini bakomwa. Are you saying bade tokogenda mutu nango nere? Okay. Because omanyete siasa yetogokora ne yaba na inchi na saba na inchi bago totenga noga. That's what we will do. Okay. Kayeli ogire TV wana tokwana ningo tokwana nere. Oyo gulisho ni nyakundi abuga. Omuga kori we chinderu. Nagyo mugago mintogendrede. Happy New Year. Baba daba toka Happy New Year bako mutienyo gatatu. Nkwa mobo ringa ki. Matiang'i aiga sagenda chupiri. Na ndare gotigara gusi. Inga yo murindo reko batako iranereti. Ga ndoba obange binte byao naende. Akara moi tabwate kiama ga shete kanu. Akara bete president kiama bete kiaye. Igombo Matiang'i biare kerare chubiri ka okoiro president. Iga kiama kyo ko kiaye. Igomba ndabana natanga kingabo riko kiama kyagusi. Ngete abagusiyo barese asematiang. Okay. Bono redi kaya na chubiri are ntaba ma ndo Kenya mpo bekiboro. Okay. Asante sana Mr. Wilson Biamono. Kwa yule Wilson munata. Actually igata bake natanga nake aise kobe president. Then he will be overall, then he will own Jubilee. That's what I said. Okay? Inatanga aise koba taba. Okay? Naro he will not own. Are you seeing? Na geko yatoka tanga na ki intubono bunomo gusi. Okay? Igotora ase abagusi bagototei. Batotei biri Matiang'i. Okay. Naende Matiang'i is coming for presidency. We are supporting him for presidency. Ekera beire president. No chakera beire president. We will all go. Okay? Lakini before the numa etento bwate entoke kokonga guard rails. Tuigo sambe byage. Tuigo sambe byage dirikwa igotire. Na mambi neko atake nero. So guard rails inchironga eragenda. Tegenda buna torengerereti. Aronga itogo china. Inde togo chiko chakabya. Igo mubwate ebiche bibiri mugano tu aka analogy yani aga story kako machigochera mungwana yo maga ntebye kerari kuri gyoburai bakayigwana na partners bagatebania etochi kurigie ticket kurwa sigete oyo maka genda ka register ne kiama gete kera register ne kiama gete agateba in case ye plan yeli go fail nde tumeke lakini finally yeli succeed. Matiang'i nende buna mwate abata neret mu tuligereti. Let's assume mugusiye kera ko form opinion na bero toke muna ntwe nyomba yo barali ntogo twara birengera libinebyo lakini mugusiye nchirawe express there ali gambeke boy. Yes. Ochiralia tanyoreti eticket. Mubwate option yende yakabere. Mugera nese maraga. Okanda bakengo. Ngogenda mpaka omanyete na kana
Teriga. Boniga people have expressed interest. Eke watu atoire gento tu amanyenga nyarebo ochire. We will definitely now no weeping. We will weep people. Okay? Na ndi gento tu akodire una usi. Dinga uba usi omosike matiange omanyane. Okay? Ingeri intuno mugusi no tode enyonge yemo naende esaiga yaito no erega iga baraki monyoka buna. That's why awatenga kero yomo abgato bumanyi bwaye. There is a reason as to why omosike matiange achete Jubilee. Taribo igo ondeta yomo ra umiringo ko ereki ochirororo naende twatagire we support him where he is. Are you seeing? Kagenda rutware nerewe kogorigo zene family yenge. Okay. Mbayamana. Nindo chisa nyokire. Ara igogo ntebi so message yana na arorire gaiga ndate tukuri mayo so bateba. Bategereri na baturigere tukurukira ase una twapanira egenta kanana nkeringa umugusi tigatwanjane. Terinda abantu nga amachiko 10 ya Nyasaye nto yamanyete. Lakini gochika wa 11 nkoringa to kwana mugusi bobe. Igo nto igo chikokwana mugusi onde bwensi bobe. Naende apiri enene egento kegotwira ni magegantu no mugusi na ekeroko nyato tabwati ebipande ase bari twekire twekeire emiaka yoko bwate ebipande. Okay. Ogotabwate ekura boni gekero tobwate toroche buno omwana ominto asokere naende nse emwanchete tigatorara atiga mangana ndonsi yoko nyabateba ngana nkorere taiga ta nkorere taiga tigatora amanyanga boni gigento tokorigi nigo kirekenene kubie bitu atwarire kurumaiga togende totware kebande totware ekura chinamba cheito chiche nonya nerekera kogende negotiation table nkwaroje buna omongwana onde koruga igo munima kuboringa chikuraire ngobwate ekera kuboringa chikuraire ngobwate onyora nengo tebaringa chimilioni 2.5 chimilioni 3 chiana enchirega iga eyu nere ngenjo yoka turatebenga ngo support tore omwana ominto yore twanchete. Egya kabere asaba sai baito. Kaki amangana yaiga political violence muntu takokwa omuntu arakwa 500 kwarire pigipigi 200 naende kwairanda ne pigipigi 200 igoko iremia kwamanya kuruo kwenda gokongonta abantu ovemia egente ke binte bigoboke bago bwiga bwokogoru tigatutige because oboke bago bwiga togokora rero ko bayemia igo bogotigo bobisa bole permanent. Okay. Tigaturende ekenyoro twanchane tobwate chikura naende tokore gento gekorokunga ideological politics. Okay. Yakorento bogimobuya. Mbuya mono sana Secretary General sakonyora libagana gochase studio yaito kwenda limbuya mono sana. Semero bili yago nande ntuchiturangirania igatogende mwaka noroyo abantu bagendete gwechabira chiwawa kogenda bali kubeka ntwaroche yelo kebekire chinsemo aho nchigendete kwirobiri a conversation ya siasa togende gutwara naye nindoche Laban Somaturi mbuyamona abatabayo mugambi Innocent kwani umumura egasora lakini motebye byamebyo ngo chikoboleta biro bututu kanwase abagusi ba minto onye batagete kokonya matienkurugusi tutware chameye moyo mugusibu na ebyamabinde byonsi pi barosie chameye moyo mugusi yagoteba approved by national senior super chairman honorable Laban Somaturi agotabaranda kwirukirie talindo munyangapo nindo chega iga oyakurukungo kwoyo agataba kurwa bosongo ambia huyo Secretary General yo tali abwe sematiang notole na ne motebi ntubwato mugaba na ukurukwa Simba Arati baligiye birugo binde na ni matiang we will thank him mbuyamono ase bali mwanyo libaga ko basomuro buli wensoko bwakire twabere no Secretary General wiki ya Makia National Congress nabo igo twabere tugukwanera igoro ya siasa ya coalition government coalition ya we kurunga taifa Democratic Coalition
kwa igure biri agoteba nane mono ase ebirengereri byaya sasa bire kiro muntu anyara ko bagakobeka omorembe mugusia buguri chikura anyara ko bagakwiyarigani bosio na beko bang'ekera twari kurwe ese ebirengereri bito bya kisiasa isa chinde ngane nire yabekwo ne ebirengereri byari ko babikurwegwa igorende togoteba inga tumerane mambia ase omoroberi bwa soko bwakire nchingoro ku Innocent Onyango tukubwaterana Diana Bindemo oyogenda sense meli ya kabere director Zaki Mbuyamono nabo igo John Kebati oyokuru kumonyonge na Sandra na Moroli nabo igo Nyauma Joshua mambia tumerane kwa bye bye.